la nɛmɛ lɛl, ci nɛmɛ tɛnɛ, cakɛ cu wä guamɛ, ci nɛmɛ tuɔɔk guamɛ. Lat ni rɔɔdu. Ro̱l ɛ ci tekɛ technology ɛn tämɛ la ɣöö ni ɛn puɔ̱ny telephone du jiɛk jiɛk jɛ. Ba la̱th ni telephone du, ba la̱th ni jɛ, ba sɛny ni ji̱ kɛ jɛn telephone du, ba i̱ jɛ gua̱a̱ ti thi̱n, area ti thi̱n puɔ̱nydɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ti̱ni. Ŋi̱eecnɛ rɔɔdan kɛ tɛ̈ni. Ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ ɣöö nɛnɛ nyin kɔn ci kɔn bi cua käm ni kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gɔaa ɛ puc ɛ ɣöö den ruac kɛ tin diaal tin wä ɛ jiäk. Gɔaa ɛ ɣöö den ruac. But cuanɛ nyin kɔn diaal lɛ piny i̱ ci nɛmɛ tɛnɛ, ci nɛmɛ tɛnɛ. Derɛ gɔaa bä ɣöö nɛnɛ mi lar kɛ ni na ɣöö tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ lat. Ba na jiök ɣöö wä kɔn ɛ gɔaa. Mi go̱r kɛ ni ɣöö bi lo̱c naath rɔɔdiɛn pal piny. Ba na jiök ɣöö wä kɔn ɛ gɔaa, buɔ̱m ni lɔcdan wä kɔn ɛ gɔaa. Kɔn ŋi̱eecnɛ rɔɔdan bä kɛ ɣöö banɛ lɛ com ni rɔɔdan. Ci kɔn bia guic ni kui̱c ɛ la negative kä kɔn all the time. Nɛ ko̱r ɛmɛ mi tɛɛrɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci ca dee luäŋ, ciɛ ma̱a̱ri mi ciɛ tɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ko̱r mi dee luäŋ. Mi ciɛ tɛɛr nɛy ti naath ɛ tɛɛrɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Jur South Sudan ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ ko̱r mi dee luäŋ kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti nyieny, ti civilian ti dee nyieny kɛ kumɛ. Kä dee kɛ ŋot ala ɣöö jälkɛ. A wäkɛ gɔaa. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi liŋ yɛn na kɛ ɣöö dɔ̱ŋ biaŋ a liŋ yɛn a idial ti gua̱th ti ta̱yɛ thi̱n tɔ̱ni. Lɛn a jɛ ɣɔn ɣöö nɛnɛ ma lät yɛn a mɔ a ca lɛ nɛn. Mi wä yɛn a gɔaa jiök ni na wä yɛn a gɔaa. Ka̱n wä yɛn a jiäk jiök ni na wä yɛn a jiäk, ba ŋäc wä yɛn a jiäk. Ɛn ɣöö banɛ nyin kɔn a post nɛ ma gua̱a̱n te na thi̱n area ni ŋa̱c kɛ kɛ. Nɛy tin ja̱l kɛ na ciak liŋ bɔ wä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ni ɛn puɔ̱ny guɛy damɛndan ɛn tämɛ mi tëëkɛ gua̱a̱ mi ca thur thi̱n dee ŋa̱c ɛ area yani. Mi ɛ ŋa̱ ram kɛɛl kä nɛy ti ja̱l kɛ na dee na jiök area ɛn ca kɛ thur thi̱n ɛ area mɛnɛnɛ. Wiaa gua̱a̱ mɛnɛ. Cäŋ ciɛn te thi̱n dee kɛ wä thi̱n. Kä mi jalɛ kɛɛl kɛ dee kɛ naŋ kä jɛn area ca kɛ thur thi̱n kɛ wä ŋa̱c jɛ. Go̱r ni jɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn nyin kɔn banɛ kɛ lɛ ɣɔn kɛ ɣöö banɛ kɛ lɛl ɛ ma̱a̱th. Cäŋ ëëdan dee mëë cɛ tuɔɔk kä ŋa̱li. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ mëë cä nɛn kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ji̱ Gambɛlɛ mëë ca lar kɛ ɣöö ma tuɔɔk ɛ. Cuarɛ ti diaal cuarɛ kɛ cu lath kä media. Cäŋ tëëkɛ ti ca kueŋ kä media mëëdan cikɛ ti nyin ŋuan. But ci ca ɣɔn ɣöö ka̱n lɛ la̱t kɛ län mi la lät kɛ nan wän kä ca lɛl ɛ ma̱a̱th ca tiɛc piny ɛ ma̱a̱th. So wanɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ nyin kɔn diaal kä ca cu ŋa̱c. Ala raan mi ŋäcɛ ji̱ kɛɛliw. A ŋäcɛ ji̱ mäni tɛ̈ni ku la jɛ destroy. A cäŋ a friend du ni a puɔ̱ny friend du mi ŋäcɛ nyin ku diaal rɛy tɛ̈kädu. Tëëkɛ luäŋ mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee a ji̱ destroy. Tëk du gɔaa ɣöö nɛnɛ bi limit bɛ tɛ̈ ti ba ŋa̱c rɛy tɛ̈kädu kɛ ti ca bi ŋa̱c ɛ raar rɛy tɛ̈kädu. Ŋäc kɔn ɛ cäŋ rɛy läni. La ti la kɔn ɛ jiök ɛ gua̱a̱r lat ɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kä ca ŋäc kä ji̱ rat dädiɛn. A yɛ muɔc kɛn ji̱ kɛ yio̱w, rep kɛn ji̱ kɛ yio̱w. Ba ji̱ jiök ɣöö mɛ ca i̱ rep kɛ yio̱w, cu ɣöö la rat dädiɛn ca i̱ rep kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö puc dee yɛn jal yɛn raan ɛ ŋɛny yɛn lɛckun, but kui̱c min te rɛydɛ. Kä kui̱c min te rɛydɛ tu. So wanɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ wäth ɛn ɛmɔ. Ciɛ wäth ɛn ɣöö i̱ ba duɔ̱ɔ̱r lar kɛ inɛ mɛ tëë nɛ kɔn lɛl nɛ mɛ ni mëë dan gua̱ndɔɔŋni ni kɔn thilɛ kɛ technology. Yeah. Bi tha̱a̱ŋdun ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kä nya jɛ i̱ mɛ ciɛ lar ɛ diɛt ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mi nyieny yɛn raan la lɛ yɛn, i̱ mi nuɔ̱ɔ̱ri mi nyieny raan la raan ɛ jiök ɛ ban nyieny kɔn ji̱. I̱ cɛ raan ɛ mäk ɛ kɛn ɛ lar ɛ. Ko̱rɛ dan tekɛ kɛ dääk kɛnɛ ko̱rɛ täämɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö ko̱rɛ dan nɛ nyieny kɛ gua̱n kɔn thilɛ technology mi post kɛ ŋɔak thi̱n mi wa kɛ nɛn ni kä area ni ti kɔ̱kiɛn. Ko̱rɛ dan thilɛ technology mi lat kɛ ti diaal thi̱n ba kɛ kueŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ. Ko̱rɛ täämɛ nɛmɛ ti diaal guɛc kɛ kɛ. Ɣɔ̱n nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ grow kɛɛl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Banɛ te tin kɔn tin ci gɔw rɛy tääkädan kɛ tiekdan, banɛ kɛ woc, banɛ tin kɔn ti gɔw rɛy tääkädan, banɛ kɛ nööŋ. Ɛ jɛn in kua la cual kɛ ɣöö nɛnɛ ci na kɛɛr. Kɛ ɣöö na mi cia kɛɛr tëëkɛ ti lɛ yɛn ka woc rɛy tääkädun, kɛ ti bia nööŋ rɛy tääkädun. Na ma ruac kɔn ɛn tämɛ, kɛ run tëë kɔn tëë tekɛ gua̱n kɔn, kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn, tëë telephone mi dee na ruac kɛ jɛ mi dee yɛn ɛ wä guic ni kä Africa, tha̱a̱ŋdun ɛ te nyuur a rɛy duëël ɛn te, mini ni ti ti te guic ɛ ɣä kɛ kɛ. Guic kɛ ŋä nɛy ti cuɔp kɛ 60 something. Kä nɛy ɛ ti ɛ tämɛ dee kɛ jiäkni nɛy tɔmɛ dan la jiäkä kɛ ɣöö mi pua̱t kɛ ni kuën kɛnɛ ɣöö mi ca dol ca dol. Ɛ jɛn gua̱a̱ la ka jiäkä thi̱n. Ban mi jiäkä nɛy ti ciek kɛɛl ɛ tɔ̱. Ɛ jiäkä kɛ kä video mi ruac ni ji̱n thi̱n kä bikɛ bän thi̱n. Ma ci kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱ŋ. Ci kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n rom ala ɣöö ɛn tämɛ ruac kɔn ala ɣöö canɛ rom wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛ very important tëëkɛ ram mi yɔ̱ɔ̱t ɛ kä. Mi liɛŋ yɛn ɛ yɔ la̱rä jɛ ŋa wa mi duac kɛ ŋa kä. So ɛn ɛmɔ ɛ very important ɣöö nɛnɛ kuanɛ grow kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Pɛl tin kɔn tin ca tok bɔ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n wanɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ learn. Ram mi la go̱o̱r mi la ja car ɣöö nɛnɛ cɛ rɔɔdɛ bi gɛɛrɛ itäkä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ la wi̱i̱ thi̱n. Ɛn jɛn topic ɛn bɔk ŋä exactly ba kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ji̱ raan mi ti̱i̱rɛ itäkä. La rɔɔdu a gɛɛri every single day. Ŋä la na jiök ɣä mi ŋäci ŋä yesterday, you don't know me. Mi ŋäci ŋä pan, you don't know me. Kɛ ɣöö pan cä mëë cä baakɛ pan cä guic ɣöö tëëkɛ mi cä lɛl pan is not good for me. Cä gɛɛrɛ walɛ, cä ŋuɔt kä ŋa walɛ. Kä mi tëëkɛ mi gɔaa mi ka lat pan cä gɛɛr mi ka lat pan ba lat walɛ. So that mean you don't know me. A raan gɔɔydu kiɛ ɣöö nɛnɛ ba lar ram ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ gɛɛr kiɛ ram ɛmɛ cɛ wä nhiam rɛy täkä. A ɣöö cia bagi la the same person ni ciaŋ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ raan mi ci tɔɔc ɛ ci wä tɔɔc. Tin ci lat kɛrɛ ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɔ ciaŋ ram ɛ pɛl pɛl. Ciaŋ ram ɛ pɛl pɛl. Tin ci lat kɛrɛ ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɔ kɛn diaal la ka cari. Bi rɔ car ɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ci lo̱ckiɛn jakä jiäk tɔ. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛ walɛ mɛ, ɛŋa ci lɔcdɛ jakä tɛth ɔ, kä ŋa ci lɔcdɛ jakä gɔaa ɔ, kä ɛŋu ci latdɛ gɔaa ɔ, kä ɛŋu ci latdɛ jiäk ɔ. Kä ti diaal ɛ tɔ̱ bikɛ thiec kɛn diaal kä rɔɔdu mi ji̱ ram ti ti te latdɛ yɛ ti. Mi wä raan kɛ wä kueŋ rɛy täkädɛ wi̱i̱ kä apply rɛy täkädu bi tëkdu rɔɔdɛ gɛr kɛ gɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ti ti cikɛ ti bɔni kɛn käŋä kɛ ti la̱a̱nɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö cä rɔɔdɛ la learner. Cä rɔ lɛl la student wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cäŋ a gan mi tɔɔn mi ni̱nɛ la go̱o̱r ɣöö bä duɔl learn kä jɛ. Cä ni guɛcä ni ɣöö nɛmɛ kɛ tin diaal tin tekɛ ŋäŋ ŋäcɛ kɛ I don't need anybody ɣöö bä la duɔl no. La ji̱th a liɛŋ ɛ cäŋ ruacni gaat ti tiɛni bä ji̱th a liɛŋ kɛ ɣöö bä te duɔ̱ɔ̱r mi bä learn rɛy ruacnikiɛn. Ji̱ raan mi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱n human. Gɔaa ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ wäni ji̱n tɔ̱ɔ̱c kɛ wäärä. Ci bi cu wäni ji̱n tɔ̱ɔ̱c bi rua̱n ni ji̱n nikɛ cuɔpdu wi̱i̱ köli. Bi nyuur bi tin kɔn tin ci la̱t kɛ rɛy ca̱ŋ da̱a̱r bikɛ analyze. Biɛ guic ɛ ɣöö ɛŋu ci la̱t ɛ jiäk ɔ, ɛŋu ci la̱t ɛ gɔaa ɔ, ɛŋu go̱o̱r ɣöö deri gɛr ɔ, ɛŋu go̱o̱r ɣöö deri ɣa̱t rɛy täkädu. Nɔmɔ jɛn ciaŋ ram ɔ pɛl pɛl kä jɛn la lar kɛ jɛ ŋak ɛmɛ tëëkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ gɛr rɔɔdɛ lɔ̱ŋ. Ni ɛn ta̱a̱ ëëdan ëë la te jɛn wal ciɛ jɛn ta̱a̱ ɛn tekɛ jɛn tämɛ. Ciɛ jɛn. But mi cikɛ lät ti ciɛ kɛn ɛ tɔ̱ ca ji̱ dee cɔl i̱ ci rɔɔdu gɛr kɛ ɣöö thil mi wa i̱ jäk run ɛ jɛn rɔy wɛydu mëë la ruac kɛ ji̱ ɛ jɛn ta̱a̱ ëë la ruac kɛ ji̱ ni wal ɛ jɛn ta̱a̱ ëë la nyuur kɛ ji̱ ɛ everything ɛ jɛn wɛy ɛ lät i̱ kä kɛ jɛn ni wal. La ŋäc kɛ jɛ something is wrong with you. And therefore ram mi tekä ɣöö nɛnɛ kuɛ grow every day. Cä ja go̱rɛ bɛ rɔɔdɛ thiek ji̱. Kɛ ɣöö ram mi ci grow mi ci rɔɔdɛ kueŋ rɛy täkädɛ la wa thödɛ ni ji̱ piny. Ɛn ram mi ci wä mi kuɛ grow rɛy täkädɛ mi ci wä wi̱i̱ rɛy täkädɛ la kuɛ thödɛ ni ji̱ piny kɛ ɣöö ram mi dual kɛ ɣöö bɛ wä mi kuɛ grow. Ram mi lo̱k di̱t rɛy täkädɛ mi lo̱k ɣöö bi ŋiɛth ɛ di̱t rɛy täkädɛ cä ya go̱rɛ bi ŋiɛth nɛn ti kɔ̱kiɛn bikɛ di̱t. Ɛn ram mi ci ɛ go̱r ɛ ɣöö tëë mi dɔ̱ŋ mi ba adapt mi bɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn kä bɛ adapt ɛ bɛ nööŋ rɛy täkädɛ. La lo̱k ɛ jɛ ɣöö dee nɛy ti kɔ̱kiɛn derɛ kɛ nɛn ɛnɔnɔ. So therefore ram mɔ mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɛ bɔ rɛy täkädu ɣöö bi wä wä nhiam ciɛ ram mi dee rɔɔdu thiek ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram mi bi nööŋ duɔ̱ɔ̱r ɛn mɛn te nɛn ɛ guic yɛ dee lɛ jiäk ɛn ɛmɔ ti diaal lat ɛn kɛ jɔɔr. Biɛ nɛn ni thaar wee yɛ mëë cieŋ kɛ jɛn thaar ɛ jɛn cieŋ kɛ jɛ ma walɛ. Wee yɛ cieŋ kɛ jɛn thaar kä jɛ ɛ jɛn cieŋ kɛ jɛ ma ni walɛ. Thilɛ mi gɛɛ rɔɔdɛ rɛy täkädɛ mi dee kulɛ lar ɣöö ŋak ɛmɛ i̱ cɛ lɛ tɛ̈ mi dɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ji̱ a notice mi thilɛ mi ci rɔ gɛr kä ji̱. Ci na dhia notice. La ŋäc kɛ ji̱ kɛ ɣöö ca nɛn ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci rɔɔdɛ gɛr kä ji̱. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö thɔl ɛnan mɛn te ni da̱a̱ duaar. Mi känɛ guɔpdɛ känɛ yɔt. Ɛ känɛ yɔt. Kɛ kɔr pänh dan diɔk kiɛ päth a rɛw mi känɛ guɔpdɛ yɔt la liwɛ. Bä la guɔpdɛ a yɔt ɛ kɛ kɔr pänh. Ɛn ni päth ci bän tɔn bɛ guɔpdɛ yɔt kɛ bɛ guɔp mi ji̱ di tuɔ. Mi dɛ ni growth. Also juac tin ŋäc kɔn kɛ. La juac lɛ kɛnɛ rɔl bikɛ rɔl kɛ te season ni ti la rɔl kɛ kɛ. Bi juac ti ji̱ diɛn ni bikɛ rɔ nyɔk dɔny. Nyɔk kɛn rɔɔdiɛn kɛ ciɛk. Kɛ ɣöö di gɛɛr kɛ rɔɔdiɛn, gɛɛr kɛ rɔɔdiɛn. Kɛn juac te niewni te la bee tɔ̱ mäni dɛykiɛn, amäni ji̱thkiɛn. Ci kɛn a cäät kɛ ji̱th ëë kɔn te ci kɔn te thi̱n wal. So ɛ jɛn ta̱a̱ human, ɛn human mi ci ɛ go̱r ɛ ɣöö dee rɔɔdɛ gɛɛr ɛ tääkädɛ. A cɛ dee go̱r ɛ tëëk ɛ ti dee rɛ dɔp kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. A tëëk ɛ kɛ ɣöö ɛn tiek la go̱r ɛ ɣöö bi guic. Min gɔaa kɛ tiek bi ɛ dɔp. Min jiääk kɛ tiek bi ɛ dɔp. Ca lar mɛ da̱r ɛ diɛ dee ɣöö naŋ ni tin gɔw ba̱ny ni ti jiäk piny. Ciɛ jɛn. Ji̱n bä mi ci rɔ jiäk la ŋiɛth la nhɔk ni ti jiäk all the time. Ɛ jɛn gua̱a̱ la happiness dua jiäk thi̱n. Ti kä survival mode. Ti kɛ trauma ji̱n. Mi la nɛn rɔɔdu ɣöö nɛnɛ tiek du go̱o̱ri ni ti jiäk ni ciaŋ ɛ jɛn bi kulɛ tekɛ energy. Ti kɛ trauma. You need to heal yourself. Kɛ ɣöö ram mi ci rɔɔdɛ heal, a cäŋ ni ɛn tin jiäk mi ca kɛ lat gägädɛ la mi känɛ wi̱du bak. Kä bɛ wi̱du wil. Kɛ ɣöö that negative energy, you don't need it anymore. Ci ja go̱o̱ri anymore. Mi ci rɔɔdu jek ala ɣöö mi gɔaa mi jiääk a jɛ la tɛɛl lɔcdu mɔ. Wi̱c ca nɛn kä kɔn ɛn tɛ. Ca nɛn kä tiekdan ɛn tɛmɛ. Ala ɣöö min jiääk a jɛn ɛn daan ɛn nhɔakɛ ni jɛ ni ɛn puɔ̱ny life ɛn ɛmɛ min daan mi ba thi̱n ala ɣöö kuänh ɛŋän daan nath a ci rɛ kɛ tum ɛn tɛmɛ mɛn guɛc kɛ jɛ. But kɛ ɣöö ci kuänh ɛŋän ɛn tɛ tëëkɛ nɛy ti ci tuany ni jɛ nɛ ci raan ɛ go̱r bɛ lɛp bɛ ŋa̱c ɛ guic ɛŋa. Tha̱a̱ŋdiɛn ci raan ɛ go̱r dhaatu ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ bä rɛc. I̱ yɔɔ bɛ kulɛ wä guic kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ni ti friend kä ti tha̱a̱ŋdiɛn ti raan a jiökä i̱ ɣän ɛ la guic ɛ nyin ko. Bä kulɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö I don't even know you, my friend. Känɛ mär comment, känɛ mär like, känɛ mär share. Bä kulɛ ga̱a̱c ɛ ɣöö, oh, you my friend, I didn't even know that. And I like that too. Nhɔakä jɛ bä kɛ ɣöö nɛnɛ if you learning. Mi bi̱i̱ kɛ kä tin kɔn ti latdä kä you learning. A tëëkɛ mi naŋ thi̱n. Cɛn kɛɛr kɛ ɣöö ku comment, kä cɛn kɛɛr kɛ ɣöö ku like. But nhɔakä ɣöö bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi naŋ. Kɛ ɣöö mɛ la bakä mɛ, la bakä kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi cä learn, mi go̱o̱rä ɣöö bä bän share kɛ yɛ. Bi raan ala bä naŋ, bɛ wä kueŋ rɛy tääkädɛ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba bän share kɛ yɛ, a ɣöö tëëkɛ mi cɛ gɛɛr rɛy tääkädä. A ɣöö tëëkɛ mi cä jek a gua̱a̱th thi̱n rɛy tääkädä. Cä ni kɛ min cä la̱r yɛ thilɛ ram mi cɛ learn kä jɛ cäŋ a gan mi duŋ tin mi cä nɛn. La go̱o̱rä ɣöö bä rɔɔdä cakɛ. An bä riet mi dɔ̱ŋ mi bä nyɔk a lär kɔn man. Cä yɛ nɛn yɛn män ti ŋuan ɛn tämɛ cia bän kä video. Thank you. Thank you nyidi. An sometime la go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ kɔn män. Dee kɔn tekɛ gua̱a̱m dee kɔn wa duɔl thi̱n thilɛ wun mi dee liŋ kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti a rɛydɛ nɛmɛ ti go̱o̱rä ɣöö dee kɔn kɛ lat ala kamdan. Ti thilɛ mi dee wut kɛ wun mi dɔ̱diɛn liŋ thi̱n. Ciɛ ɣöö guir kɔn wun. Cä yɛ jiɔam ɛnan thilɛ topic, so bä ruac kɛ ti nyin ŋuan. Ciɛ jɛn. Ciɛ ɣöö wä kɔn guir wuni. Ciɛ jɛn. Ciɛ ɣöö wä kɔn guir wuni. But ala na lɛ yɛ rua fix it ɛ yɛn. Män lɛ kɛ rua fix it ɛ kɛn, ciɛ mëë lɛ wuni rua fix it ɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Ro̱o̱ lan mëë dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ala män la nyuur kɛ gua̱a̱rdiɛn, bi wuni nyuur gua̱a̱rdiɛn. Män mi cikɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɔ kɛ ɣöö ŋä la jal a kɛɛl kɛ maar. Okay. A jɛn an yam a tɔt. But don't call me pig. So ala wä nɛnɛ, ala wuni bikɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn, män bikɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn. Mi ci män mi cikɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn, cikɛ wä nyuur gua̱a̱r, cikɛ nyuur thi̱n. Tëëkɛ ti lɛ kɛn ka guiir. Bikɛ ruac kɛn kä rɔɔkiɛn kɛ ɣöö kä män kɔn mɛ dan ŋäc na päkdiɛn. Kɛ ɣöö kä män tekɛ kɛ level i̱. Ciɛ jɛn. La wa tëëkɛ te däär män, tëëkɛ män te män, tëëkɛ math yaŋ luäŋni, tëëkɛ wi̱i̱ ɣööŋni, tëëkɛ ŋuɔ̱tni kɛn ɛ ti kɛn diaal cikɛ nɛy ti jiäk. But ɛ jɛn ɣöö Kuoth känɛ kɔn ka̱m thɛl kɔn diaal. Ciɛ jɛn. Kɛn män ɛ tɔ̱ la tekɛ kɛ guidance. Lɛ kɛn ɛ tekɛ guidance la raan a ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ ciek ɛmɔ my role model. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ŋäcɛ level ɛ ŋäcɛ gua̱a̱n tëë thi̱n. So bɛ ciek ɛmɔ bɛ la nhiamdɛ la role model kä jɛ. Mi luni ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi go̱o̱rɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kiɛ tëëkɛ mi guicɛ ɣöö jiäk rɛy tääkädɛ. Mi guicɛ ɣöö nɛnɛ dee ram mi thuɔ̱k dee rɛ lar ɛ kɛ ɣöö män mëë dan cikɛ rɔɔk ɣɔk jiɛɛr. Riet ɛn kualɛ lar yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ män pa̱nykiɛn la kɛ rɔa ciɛn. Ca lar ɛ diɛt ɛ ɣöö män la kɛ rɔɔdiɛn ɛ ciɛn. Mi la kɔn rɔa ciɛn kɛ jɛ ɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔn rɛ kɔn. Ŋäc kɔn rɛ kɔn te mi jiök i̱ wut ɛ ɣöö ɛn i̱ cä dap. I̱ kä mäc i̱ ci kɛn ɛ näk ɛlɔ̱ŋ cia dee ŋa̱c i̱ mäc i̱ lɛ kɛn män ɛ näk ɛ dee. Okay, bä i̱ yɔn nyin kun dɔ̱ŋ cien kɛ bi luäŋ kɛ luɔc kɛn diaal. Well, cua Peter dɔ̱ŋ a ji̱n wut. So it represent all men. No, ci nɛy wun a go̱o̱r thi̱n. Ruac ɛn kuɛn a go̱o̱r ni män thi̱n. Malɛ, malɛ. Ruac ɛn go̱o̱r a dee lat. Ɛn go̱o̱r ni män thi̱n. Cɛ ni mɛn cä lar puc miɛn ni jɛ. Mi la car ni run kä run a ɣöö nɛnɛ. Mi tëëk kɛ gua̱a̱th mi dee män jäk thi̱n. Ala män kärɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ti la go̱o̱rɛ ɣöö dee danɛ kɛ lat danɛ kɛ discuss ala kɔn män kɛ ɣöö ni rɛy män bɔn tämɛ mi cä wä guɛcä kɛ tëë män ti pɛl pɛl ti la nɛɛnɛ ti pɛl la pucä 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 mi ci raan wä lat a duɔɔrɔ thilɛ mi la dee wä thi̱n. A män ɛ tɔ̱ mi cakɛ rɔ kulɛ combine kɔn diaal ala ɣöö cakɛ cär kɛ kulɛ bä mat gua̱a̱ kɛɛl kɔn män diaal ɛ tɔ̱. A ci nɛy ben tekɛ gua̱a̱ mi lɛ nɛy ɛ duɔl thi̱n. Ciɛ ma̱a̱rä kɔ dee kɔ bä raar kɛ mi di̱i̱t dee kɔ ti ŋuan dee kɔ kɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min go̱o̱rä wä bä lar yɛ yɛn män cikɛ kɔn ji̱ tɛr. Thilɛ kɔn tɛr. Ala ciek la guic ciek dɔ̱diɛn ala jɛn. Kɛ ɣöö cuŋ kɔn diaal ci Kuoth kɛ cak ala kɛl. Puɔ̱nydan kɛɛliw ci Kuoth ɛ cak ala kɛl. Thilɛ ciek mi la gua̱n tɛr ciek dɔ̱diɛn. Kä ciek ɛn thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ɛn cual kɛ ɛ real woman. Cɛ ciek dɔ̱diɛn ɛ nyiɛrɛ. Kɛ ɣöö la guic ɛ jɛ ɛ rɔɔdä. You are me and I am you. So mi lo̱k rɔɔdu, mi lo̱k ji̱, that mean lo̱k rɔɔdä. Kä jɛn ta̱a̱ la guɛcä bɔ te cäŋ cä car rɔɔdä ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee car dee lo̱k kä ciek dɔ̱diɛn la rɔ thiecä, am I okay? Ɣän puɔ̱nydä I'm very confident kä rɔɔdä. Kä ɣän puɔ̱nydä la wä guɛcä rɔɔdä ɛn tämɛ ɣöö nɛnɛ nhɔakä rɔɔdä. La rɔɔdä thiecä nɔnɔ mi cä dee car ɣöö dee ciek dɔ̱diɛn dee nyier. Mi yiëë mi ci rɔ kuany rɛydä bä jiök woc rɔɔdu rɛydä ciek mi dɔ̱ŋ cä yɛ go̱r dee moc kɛ riɛk kä cä yɛ go̱r dee nyier rɛy tɛkädä. Ɣän mëë piɛthä cä ciaŋ mi gɔaa cä nɛn kä män kä cä män cä kɛ nɛn ti nyuur ciëënikiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ kɛ män ti kɔ̱kiɛn. Ti jiök kɛ kɛn nɛmɛ la lɛl kɛn nɛmɛ la lɛl kɛn. For example, nyal mi pay a kuɛn la lap a nyam mi tɔt cä ya ŋäc ɛ tiek wi̱i̱di. Kiɛ jɛn kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ ɣöö mɔ pay kuɛn ɛ ji̱n nyal la bi̱i̱ kɛ te tuɔ̱ŋ kɛ cuŋä kɛ ɣöö ŋot kɛ ŋuɛt. La bi̱i̱ kɛ te tuɔ̱ŋ kɛ cuŋä biɛ go̱r ɣöö ɛn mi ca lar biɛ gaw cuŋä ciɛ dee loc ca dee jiök nɔ. But bi män ti te ciɛ ni ji̱n ni wän bi kɛn i̱ duany piny ba i̱ juey nyama lɛn waŋdu pal piny. Päl waŋdu piny lɛn i̱ lɛ kɔn diɛl gua̱c i̱ ciem. Guic ta̱a̱ la ruac kɛ ji̱kɛ mi ji̱n nyam mi pɛl bi rɔɔdu pal piny. Bi waŋ na lɛ diɛl gua̱c ciɛ jɛn. Ɛn gua̱a̱ mɔ cäŋ ji̱n nyam mi dee yu däk cuŋä kiɛ dee yu lo̱k cuŋä la ya pal kɛ ca ji̱ bi lɛ lo̱k. Inɔ bä ca kɔ lat mɛɛdan mi ti kɛ cɔw mi dɔ̱ŋ gua̱n gaak la gaak ɛ yɔ bi bäni yɔ mi ci män wä nyuur gua̱a̱ kɛɛl yɔ ciɛ ma̱a̱rä wut ca ga̱ yɛ ci nɛy mi tɔl la la käny ni jɛn nɛnɛ dan kuɛ yɛ ŋu tuɔɔk kä jɛ ma. Ba ji̱ jiök ɛ kɛn nyin di diaal in te yɛn kɛɛl kɛ ɣöö män te kɔn. Tëëkɛ kɛl mi tekɛ kɛ mi thil kä kɔn män a ti. Män tëë kɔn ala wä min cia guir yɛn män a cia nyuur a cia lat ci ciek dɔ̱diɛn a jiɛn bɛ wä lar a dɔ̱diɛn. Mi ca lat ciek dɔ̱diɛn mi ci ciek dɔ̱ŋ ba lar yɛ. Lakin a lar ram mɔ cɛ ji̱ kam ŋa̱thdɛ kɛɛliw. Ram mi kämi ŋa̱thdɛ ram mi nhɔki. Mi cɛ jiɛn ɛ jiɛn ci ciek dɔ̱ŋ ci ciek jiɛn bɛ wä ci ram mi dɔ̱ŋ jiɛn bɛ wä lat. Ɛ ŋak mɛ i̱ ca wä nɛnɛ i̱ ca wä nɛmɛ tëë nɛnɛ dhɔrɛ. Ci ciek dɔ̱ŋ a lat ɛ jiɛn ɛ ŋa̱th kɛn rɔ̱diɛn. Kä jɛn ɛ guic kɔ mɛ lɛ män lɛ kɛnɛ feel comfortable kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn lat. Bi raan min ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ bɛ lat nyiäŋnikɛ bɛ lat kɛ cärɛ kɛ ɣöö cɛ jay da̱a̱ män ti ruac kɛ na. Män ciɛ ŋak lɛ kɛnɛ te kɛɛl bi män ciɛ ŋak bikɛ te kɛɛl. Kɛn män ciɛ ŋak ɛ ti mi tëëkɛ mi ci jiääk rɛy dhɔaariɛn bikɛ nyuur bi kɛnɛ lat. An ci gua̱cni kɛn män kärɔ̱kiɛn. You guys. An ci gua̱cni kɛn. Bakɛ lat one day kɛ characteristic ni män ti män. Bakɛ lat one day. So bi raa rɔɔdɛ kulɛ wä jäk thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱ŋ kun a la wä län thi̱n kɛ ɣöö gua̱a̱ŋ a ciek ɛmɔ mi cie cu nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ciek ɛmɔ. A ciek kɛn män ti män. Kɛ ɣöö kɛ män ti män kɛ kɛn la te nhiam tɔ wi̱i̱ dee mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi latkɛ. Bikɛ rɔ jiɛc ɛ ɣöö kɔn a banɛ lɛl inɛ, banɛ lɛl inɛ, banɛ mɛ lat inɛ. Cikɛ ji̱ gak bä kɛn män ti män. La luäŋ kɛn ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r lat kɛ ruac mi tëëkɛ mi wä jiäk. So characteristic ni kiɛn bakɛ lat yɛ one of these day. So ɛn guamɔ ba jiök nɛnɛ a nyamarä. Ciɛ gak ni jɛn a kua. Ti diaal te ya luɔc kɛn kɛ mi yɛl a bän kɛ gak a cu rɔɔdu jut. Lan ni la lɛ ni la pal gakdɛ i̱ yɔ yɛ la luäär bi wä kä jɛ ma̱a̱th biɛ wä jiɛ gua̱n gan kä kä ŋu cä dui̱rä. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ gak bä puc. I̱ yɔ mi a go̱o̱r mänɛ jɛn ba jiök i̱ pälä a jäl i̱ yɔ wee wi̱cdɛ wä dɛr bɛ wä luny jɔk. Thilɛ gua̱m bɛ wä thi̱n ban ŋa̱c ɛ ci kɔn dee luäŋ kɔn ri̱c ɛ bɛ ciɛ jɛn ɛ kɔl ɛ lat ɛnɔ. Ciɛ jɛn ɛ kɔl ɛ lat ɛnɔ mɔ ci kɔn dee luäŋ kɔn ri̱c ɛ mɛ ko. Ɛ ta̱a̱ mɔ ɛ ta̱a̱ mandɔɔn ɛ kɔn wee dan ɛ te na ni rɛ cieŋ. Ɛ rɛy rɛɛk ɛmɛn tämɛ ci rɛy dee tekɛ jua̱th kɛnɛ everything. So ci raan ɛ dee nhɔk bɛ tuɔɔk bi wut pal jal bɛ wa luny ɛ jɔk. I̱ yɔ bä mi ɛ go̱o̱r luɔm ni ni jɛn ɛ ya ŋäc luɔmdɛ. Ci ciek dɔ̱diɛn ɛ mäk i̱ kɛ ɣöö mëë da̱a̱r ɣöö lan cieŋ mi mäk ciek dɔ̱diɛn la guɛc kɛ jɛ very weak. Kɛ ɣöö riɛkdu tëë dhɔru ji̱n puɔ̱nydu mi luäŋ i̱ jɛ kɛ ciek cɔwdu dee riɛk luäŋ kɛ control. Di diël kɛ jɛ mi ci diël kɛ jɛ wi̱i̱ diël kɛ ciek dɔ̱diɛn mi wëë go̱o̱ri jɛ ca go̱o̱ri jɛ jɛn ciek ɛmɔ. Ɛ weakness kä ji̱. So ci män ti kɔ̱kiɛn ni a guic ɛ la ciek ɛ ciek. Mi wi̱i̱ män ti kɔ̱kiɛn i̱ wi̱i̱ kɛ kööt ɛ jɛn ëë ku kɔn ɛ lɛ guic mëëdan ci manä kɔn ci kɛn ɛ nyieny kɛ duŋ kä ɣöö i̱ wut ɛmɛ i̱ diɛw ɛ jɛ i̱ go̱o̱r ɛ ji̱ kɛ ŋu ci kɛn ka tɛɛr mëëdan. Kɛ ɣöö la ŋäc la diël kɛ gar kɛ cäŋ bi diël kɛ jɛ cäŋ. So So cä yɛ jiɔŋ wä nan ɣöö thilɛ topic bä bä muɔ̱ɔ̱ŋ nɛn kɛ yɛ. Ɛn min go̱o̱rä ba lar ciɛ jɛ. So kɛ ɣöö nɔ tëëkɛ cieŋ ti gɔw ti go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ luɔ̱c rɛy tɛ̈kädan. Tëëkɛ cieŋ ti jiäk ti banɛ päl ɛ puc. But tëëkɛ cieŋ ti gɔw ti go̱o̱rɛ ɣöö banɛ no̱o̱ŋ rɛy tɛ̈kädan. Kɛ ɣöö ɛn na pa̱ny na min nyoth yɛ. Ɛ background-dun. Yɛn mi cia guam bä yɛn thi̱n kiɛ tiekdun ëë la cieŋ kɛ yɛn i̱ wal mi cia pa̱r wee rɛy tɛ̈kä. Ci yɛn lost completely. Cia bath completely. Ci jɛn. Ji̱ raan mi ci tiek ɛ jiɛn kɛ ji̱n rɛy dhɔaarun yɛn tämɛ nɛmɛ cä bɛ ro̱o̱l ɛmɛ ni kɛ almost 20 something years ago. Mi cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ɣöö thok nuäärä cä bän pa̱r wecɛ cä ruac kɛ thok nuäärä cä rɔ dee luäŋ kɛ ruac kɛ yɛ. Dee ruac kɛ thok nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. So that mean thilɛ mi dee luäŋ kɛ lär yɛ. And dee aŋu dee a ɣöö cä bath. Dee a tuɔɔk ɣöö ci bath ni ŋän dee ruac kɛ nɛy dee yal tin kɔ̱kiɛn ba dee liŋ nɛy mi cä ruac kɛ thok liŋ li̱nh dee liŋ nɛy ti ŋa̱c kɛ thok liŋ li̱nh. Ba nɛy din kuec kɛ ciaŋ nuäärä ci kɛn a dee luäŋ kɛ liɛŋ. Ciɛ jɛn. Who you are lɛ ja nyoth ɣöö keni gua̱a̱ndan ɛn bi thi̱n. Keni a pa̱r wec a jɛn a lɛ ja nyoth. Raan la jɛ nyoth culture la jɛ nyoth who you are, where you came from. Mi la jɛ nyoth ɣöö gua̱a̱m bi thi̱n a wi̱nith mi keni a pa̱r wec. Sorry, yɔl ɛ ŋän a lɛp kä comment, but thilɛ wɛy mi luɔcɛ kä kɛ ɣöö mi wakä wä luɔc bi mɛ naan ɛn latdä bɛ. So gua̱a̱ naan ɛn bi thi̱n a jɛn a lɛ jiɛ nyoth ɣöö i̱ ji̱n ŋa mi keni a pa̱r wec. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ tëëkɛ jur ti te rɛy America right now. Pa̱ny India ni ti kɔn tin te rɛy America right now. Thilɛ culture yɛn mi woc kɛnɛ. Pa̱ny bi̱i̱nikiɛn te la jälɛ kɛn wi̱i̱diɛn la kɛn a käny piny kɛ airport. Kä luthɛ luɔ̱thkɛ kɛ liŋ li̱ni. Kɛ ɣöö kɛn ram mi ŋäc gua̱a̱m bee thi̱n. Ciɛ dee luäŋ kɛ ɣöö bi bath. Ram mi ŋäc gua̱a̱m bee thi̱n kä nhɔkɛ gua̱a̱m bee thi̱n. Ciɛ dee luäŋ kɛ ɣöö bi bath. Ɛn tiek wec muɔ̱ɔ̱n min luäŋɛ ɛ ɣöö ji̱n bi wä gua̱a̱ bi wä thi̱n ɔ. Bi min gua̱a̱ ɛn te rɛy wec ɛmɔ bi wä naŋ. Bi min jiääk ɛ te rɛy wec ɛmɔ bi ba̱ny piny. Ciɛ ɣöö i̱ bi wä rɛy wec ɛmɔ bi duŋdɛ wä yi̱k bi wä ba̱ny ni ji̱ kɛ piny. Bi ji̱ kɛ wä ba̱ny ni piny ala ɣöö bɛ la wa̱a̱ ji̱n ɛ jɛn ji̱n la tɔɔbɔ kä kɛ. Ani ɛn ti lät kɛn kɛ dhaatu lɛn kɛ la ga̱a̱c kɛ ɣöö mɛ ci lɛ bän ɛ tin ci lɛ bä la̱t ci kɛn ka lɛl wän kä. Ɛn ɔmɔ puɔ̱nydɛ cɛ nyoth ni ɣöö nɛnɛ ci cop. Ciɛ cuɔp ɛn ɔmɔ. Cuɔp nyoth ɣöö nɛnɛ rɛy wec ɛn ci wä thi̱n bi min gɔaa ɛn ci jäk thi̱n bi ɛ naŋ. Bi min jiääk ɛ ci jäk thi̱n bi ɛ naŋ. Bi ɛ ba̱ny piny. Ɛ jɛn ɛn nyoth cuɔp. So kɛn män mi cikɛ cop kä ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi cikɛ guäc. Ci kɛn ɛ wä wänä kɛn kä wunikiɛn i̱ ba wä lat. Bikɛ nyuur. Bikɛ rɔɔdiɛn cɔl. Ba ciek dan la mi la ŋuɔ̱t rual kä kɛ. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ ti rual kɛnɛ ciek la cal kɛ wi̱c man. Ciɛ jɛn. Te wi̱c man thi̱n, te ti rual thi̱n. So wi̱c man ɛmɔ mi ci na nyuur, ɛ jɛ cop ɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ci jiääk mi go̱o̱r kɛ ɣöö ba lat bikɛ nyuur kɛn diaal bikɛ rɔɔdiɛn moc kɛ meeting. Ba ciek gɛ naan ɛn täämi ca lo̱k kä jɛ kiɛ nɛy ti ci täämi ci kɛn ɛ lo̱k bikɛ rɔɔdiɛn cɔl ni ŋa̱kä kɛ yɛn ɛ ŋa̱kä. Ni pan kɛnɛ pan kä jɛ cia ruac lɛ dee ci täämi ci guac kä yɛ. Kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ liɛŋ kä yɛ ɛŋu ci guac. So a jɛn ciek a la wi̱ny man a jɛn riet ɛmɔ. So guamɔ bi ciek dan ca lel mi jiäk bɛ lar ɣöö ŋak cäŋ lɛl nɛ kä ca lɛl nɛ nɛ ca ruac kä nɛ cäŋ jiök nɛ ɛn ɛmɔ ca lo̱k. Ɛ ciek dan la wi̱ny man, mɛ la päk man bɛ lar ɣöö nɛ nɛ ji̱n nyɛ ŋuŋɔ ti kɛ duer. Ɛ cäŋ nyiman ɛ yaŋ ɛ best friend ɛ. Bɛ jiök nyɛ ŋuŋɔ ti kɛ duer. Kɛ ɣöö ŋak ciɛ dee lɛl nɛ kä ciɛ dee lɛl nɛ. Ti duer. So bi nɛy bɛ nyamɛ jiök ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n ca ji̱ dee lat nɛ kä ca ji̱ dee lat nɛ cɛ gɔaa. So ŋuamɔ min bi tuɔɔk ŋu a ɣöö nɛ nɛy ti ba kä reunite. Ba kɛ jakä ja bikɛ rɔɔdiɛn nyɔk mi mat kɛ rɔɔdiɛn. Ba min da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk ba ba̱ny piny. Bikɛ loc rɛy tääkädiɛn. A cäŋ ɣöö cikɛ gaak ci ca ja ŋa̱ckɛ. Ɛ jɛn ciaŋ ɛ da̱a̱n ɛ cäŋ aman. Ala ciaŋ ɛmɛ. Ciaŋ ɛmɛ tämɛ. Ni ɛm puɔ̱nydu la ti tɛr kɛ raan kui̱ jɛ ŋu tɛr yɛn a. Kä ɛ ciek kuec wec kɛ man ɛ ciɛ ciek dhɔaarun. Bi rɔ jiäk ti kɛ tɛr kɛ ciek mi dɔ̱diɛn kui̱ jɛ ŋu cia gak yɛn ɛ jɛ mɔ. Dɔ̱ŋ wa gueri jɛ jɛ i̱ ŋak danɛ tënɛ, i̱ ŋak danɛ ca wä nɛ kɛ ciötdu. Cɛ bi lɛ go̱r ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kä ram bɔŋ bɛ jiök ɣöö ŋak ɛmɛ ca wä nɛ kɛ ciötdu. Ɛŋu te kamdiɛn kɛnɛ ram ɛmi kɛ ɣöö mɛ da̱a̱ ruac ɛmɛ ca kɔn lat yɛ ɣöö mi no̱ŋ raan ni guɛɛr ɛ bɛ i̱ bɛ jiök ŋak ɛmɛ tënɛ. Go̱r mɛ te kamdiɛn kɛnɛ jɛ ram ɛmɔ. Go̱r mɛ te kamdiɛn ɛmi ɛ ram mi cikɛ kɔn jal kɛɛl. Go̱rɛ ŋu yi gua̱c kamdiɛn. Kɛ ɣöö ɛn ram mi wec i̱ jiök i̱ ŋak ɛmɛ tënɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Ciɛ marä kɔ. Guɛcä yɛ yɔ kä larɛ yɛ malɛ kä tɛ lɔcdä lɔŋ kɛ nɛn dun. Ayo, ca wä män män go̱o̱r nɛ liɛŋdiɛn. Män män cä yɛ gɔ̱a̱r dignity ni kiɛn pan. Cɛ jɛn. Cä yɛ gɔ̱a̱r tin kɔn tin la ciek la ka la dɛ. You take care about what? Also, mi nan cä kui̱ wuni ca lar tu. Ala wuni la tekɛ kɛ turual. Cɛ jɛn. Turual la thing la ɛn ruac kɛ kui̱dɛ ni ciaŋ bä ciak liŋ. Wuni la tekɛ kɛ turual. Turual ciɛ gar mi la baŋ a yɔk. Cɛ jɛn. Wun mi turual ciɛ gar mi la baŋ a yɔk. A wut tekɛ mɛn cɔal i̱ emotional intelligence. Wut in daan in la cuŋ a til cärɛ kɛ pam. Mi cäŋ tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk geni, a tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk geni. La ka päl a ɣöö tuɔɔkɛ ba thil mi la jawany. A la turual ɛ wut in daan in ciɛ jay dam mi latdɛ. Ci jay dam mi latdɛ. Ciɛ jɛn. Ŋäc yɛn ca lar ɛ diɛt. Turual ciɛ jay dam mi latdɛ. Ci jay dam riet yorɛ. Turual ca ci mi la gɛm kɛ man. Thilɛ time kɛ ɣöö wee ruac kɛ man. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö man la kɛn ka cɔ la kɛn ka guic cɛrɛ kɛ gaat kɛ ɣöö ciek assassin gaŋdɛ ɛ wut. Ciɛ jɛn. Ji̱n wun mi jäk rɔɔdɛ ɣöö nɛnɛ bi la gua̱n tɛɛr ciek. Ciɛ ji̱n turual. Kɛ ɣöö ɛn wut puɔ̱nydɛ la guic ɛ ciek ala gaŋdɛ jɛn ɛn ku yɛn ala guic yɛn jäk wun ɛ ciek dɛ duaar ala ɣöö nɛnɛ duac kɛ jɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ jäk kɛ jɛ tëëkɛ mi tuɔɔk kä jɛ. La ciek mɔ la rɔɔdɛ a yor ɛ thi̱n ɛ yɛn kui̱c jɛ ɛ yɛn ɛ ciek mi kui̱c jɛ. Because ŋäcɛ rɔɔdɛ ɣöö ɛ ga̱a̱ŋ kä ciek. Ciɛ jɛn ciek ga̱a̱ŋdɛ ɛ wut. Mi nɛɛni wec mi ci män kɛ ci kɛn ɛ wi̱i̱k. A ɣöö thilɛ kɛ ga̱a̱ŋ, thilɛ kɛ wuni ti ga̱ŋ kɛ kɛ. Ciɛ jɛn ruacɛ mɛ go̱o̱r ba yi̱k lat la thɔɔp bɛ wä ni lɔcdun cual a gat kun diaal. Kɛ ɣöö nyit i̱ banɛ rɔ moc kɛ secret place mi bi kɔn ruac thi̱n. Kɔn go̱o̱r kɔn meeting kɔn nyit i̱ a kua päl ɛn kieth ɛmɔ. But yɛn wuni a yɛ lat ɛ riɛt ɛmɛ. A la turual ciɛ gua̱n tɛɛr man. Mi nɛni wun mi la go̱o̱rɛ wun ɛnɛ bɛ ciek dɔ̱diɛn bɛ ciek bɛ destroy ciɛ turual. Kɛ ɣöö ɛ ciek mi ci wä guic jɛ. Buɔ̱m dɛ ji̱n, buɔ̱m ciek ji̱n wut. A jɛn ɛn ku yɛn ɛ lɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ mi ca ciek, mi ci ciek ca käp ca mi do̱ny ciek ɛn la do̱ny ɛ nhiam wut ɛ. Ɛn ni tëë ci imɛ do̱ny jɔk wut ɛ. Wut ɛ jɛ la te nhiam ciek ɔ la jɛ la te cuŋä mɔ bi ciek kulɛ do̱ny nhiamdɛ. Ciɛ jɛn mi nyuuth ɣöö is very powerful. Kä ta̱a̱ wuni kɔn ŋäc kɛnɛ ŋäc raan kä ta̱a̱ gua̱n kɔmɛdan ŋäc kɛnɛ ɣöö nɛnɛ ciek buɔ̱mdɛ ji̱n ɛ cäŋ ci wä röm ni ji̱n kɛ jɛ dee duaar. La go̱o̱ri jɛ bi protect by all means mi tëëkɛ mi derɛ jɛ. Mi tëë ɛ jɛn ɛ ku kɔn lɛ liŋ bä ɣöö nɛnɛ cieŋ mi yɛ wak. Ɛ cɛ wak ɛ ci raan jɔɔc kɛ ɣöö tëë wi̱i̱n ti la wi̱i̱ kɛ man. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk mi duac kɛ ni raan ɛ lɛl kɛ ni raan ɛ jiäk ɛ wut, let's say duac kɛ ciek ɛ wut mi dɔ̱diɛn ɛ lat kɛ jɛ jiäk. Ci män ɛ wak ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ lɛ kɛn ɛ wä ci raan jɔɔc, ci raan jɔɔc, ci raan jɔɔc. So mi ci ciek wak ɛ ci raan jɔɔc. Kɛn wuni diaal la wathkɛ. Bikɛ ri̱ŋ kɛn diaal ba bäŋ käp ɛ wut ɛmɔ mi ɛ wut mi duäc ni ciek yakä la nyienyɛ kɛ wut adiɛn. Ŋäc kɔnɛ mi tëë wut mi la wut nuäärä mi ci piith wi̱c ŋäcɛ jɛ. Ɛ ɣöö cieŋ ma duac kɛ wut dɔ̱diɛn kɛ duäc yakä la wut dɔ̱diɛn mi ci wut dɔ̱diɛn i̱ luäk ɛ cɛ i̱ jiök i̱ ŋakä mi lätdi mi cä gɔaa päl päl ciek. Mi ken i̱ liŋ la nyienyɛ ji̱. Kiɛ jɛn mi ci ko̱r tuɔɔk a tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk la män wakä wi̱i̱ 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 wi̱i̱. So wuni diaal la keny kɛ raar ma ŋotkiɛn. Kɛ ɣöö mi ci ciek cop kä ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ɛmɔ. Cɛ cop gua̱a̱dɛ la kɛn ɛ keny raar amäni tin jäl kɛ mua̱lkiɛn thil wut la ŋot duäl. Kä cäŋ ɛ wut mi buɔc ɛ wut mi buɔc mi dual dual. Ca nyuurɛ mi ci ciek wak wi̱i̱ wi̱i̱. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ciek mi cɛ cop kä vulnerable ɛmɔ, vulnerable time ɛmɔ cɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱. That mean ɛmɔ cɛ cop gua̱a̱dɛ. Kä mi ci ciek jak naŋ yiëë wutdä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö wutdä protector. Wutdä protector. Kä jɛn ɛn ku mɛn ku kä män tin kɔn ti ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö wutdä protector. A yäŋ ɛ wut mi jany wi̱cdɛ. A cɛ rɔɔdɛ yuɔrɛ ci a go̱o̱ri bɛ tɛm mi bi loc kä jɛ. Cäŋ a ram mi te wi̱c mi ciɛk ciɛk mi ci rɔɔdɛ yuɔrɛ ci a go̱o̱ri tëë mi bi loc kä jɛ. Kɛ ɣöö luthi jɛ kɛ ɣöö ci luthi bi päl kɛ kui̱ ram ɛ ci gua̱a̱dɛ kui̱ci. Wut ɛn cuali Turual ci ja̱a̱cda mi latdɛ. Ɛ wut mi luäŋ ruac. Ɛ wut mi dhɔl kuän. Ɛ wut mi ŋɛɛny mi guäth guäth. A mi ca duɔ̱n nööŋ kɛ thar yakä la ran ɛ jiɔk ɛ mi lätdi ma ciɛn ɛ nhɔk ɛ yɔ̱ŋ bikɛ nyieny kɛnɛ jɛ ram ɛmɔ. Ɛ wut mi la thuɔ̱k. Wut mi la thuɔ̱k ɛ yɔ̱ŋ ba lɛ näk bɔ ŋäc kɔn ɛmɛ dan wa tëëkɛ wut mi di̱i̱t kä kɛn gua̱n ɛ kɔn a wa lat kɛ luk. A la ɣöö gat daman kɛnɛ ram mi dɔ̱diɛn lukɛ kiɛ daman kɛnɛ ram kɛnɛ gua̱n lɛndɛ lukɛ mi daman. So ŋuamɔ mɛ kua luk mɛ kua jɛ luk luɔk luk luɔk luk. Nɛy diaal kɛ ɣöö ram mi luk kɛnɛ gat daman mɔ, gat daman luk kɛnɛ gat gua̱n, gat gua̱n tëë yio̱w, gat daman thɛlɛ yio̱w. Ciɛ jɛn gat daman ram mi til, gat gua̱n ram mi til til, but gat daman thɛlɛ yio̱w. Mëë ca luk ca lat ala ɣöö lat kɛ luk. Ey, cɛn program mi dɔ̱ŋ bi lɔŋ tomorrow. But mi Kuoth a allow kɛ time dɔ̱diɛn bä lɛ bän. So mëë ca luk ca lat, a guamɔ cuɛ na jiök puɔ̱nydɛ. Ɛn gua̱ndi̱t ala ɣöö ci gat nyiman, gat daman jiök, uncle. Ni ruac a lat kɛ mɛn te ni ji̱n puɔ̱nydu ciɛ guic a ɣöö ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛŋu bit kɛ yɛ ma ciɛ maarä kɔ ma ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä larɔ? Ɛŋu ma ciɛ a lɛr ma ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä larɔ? Cɛ wut den la wut nuɔ̱ɔ̱rä min la thuɔ̱k ɛ kuäŋ gua̱a̱dɛ yɔ̱ŋ ba roc cuɛ ri̱t. Kɛ jiök gat dämaarä ruac ɛ lat kɛn wän kä cɛ dee mɛ rɛ ɣöö thil i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ yɔ̱ŋ ni mɛ inɛ i̱ diaal matdɔ. A lar kɛ jɛ ti̱i̱ kɛ duer ciɛ ɣöö thil i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ruac gua̱n yio̱ni la na dhal. Cɛ thuɔ̱k lar kɛ wei mi dɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn. So wut a wut la thuɔ̱k a larɛ. Wut a wut a wäth mi kän wäth a riɛt kä man. A wäth ɛn daan min lɛ a go̱o̱r a ɣöö ɛn ni mi dee ram mi dɔ̱diɛn mi vulnerable mi dee rɛ nyɔt bɛ yiëk diɛl kɛ jɛ. Ɛn mi ca nööŋ duɔ̱ɔ̱p yakä bɛ go̱r ɣöö bɛ diɛl kɛ jɛ. Wut den wut min cual kɛ Turual. Ɛ wut mi la na mat kɛ kuän. La wut ni a mat kɛ kuän. Yɛ wa dämaarä wä. Diaŋgo. Dingo la ŋäni a cɔl kɛ thok Mexican ni. You are very funny. So ɛ wun mi lɛ wuni ti kɔŋ a mat kɛ kuän nɛ yaŋ a mi cɛri wi̱i̱ riɔ bä nɛ ca nyuurɛ bɛ cam gägä a gaan mani a jɔr thilɛ jɛ. Därɛ tuɔɔk ɛ wun nɛ mi a noŋ a kuän a kueni jɛn dee a rɔɔd a lɔŋ dee a nɛ tɔ jiö cam jɛ. Kä wut ɛmɔ lɛ wuni diaal ti ŋuan a li̱w kɔɔrɛ mi tëë mi ciɛ dee jäk. Kɛ ɣöö kuacɛ protect. La wuni diaal a li̱w kɔɔrɛ jɛn bä. Ɛ wut a la wec a lätdɛ kä ciɛ ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱rɛ kä naath. Bɛ wec lätdɛ kä ni kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ a turwal kä gat wec. La wec a lätdɛ kä kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. A jɛn in ku yɛn a la guic a la ɣöö ɛn wun mi turwal la ɛ ŋa̱l a kuanykɛ rɛy wecdiɛn. Ɛn wut mi ti rual la jɛ ŋa̱l a kuany kɛ rɛy wecdiɛn ba lar dho̱o̱l ɛmɛ ba na ruac ba na luäŋ kɛ lätdä kä. A cäŋ ciɛ lo̱k mi ji̱n ti rual mi ca i̱ jiök ɣöö ji̱n bi wec lätdä kä. A yäŋ ci wä lo̱k yɛ la yɛ jiök kä i̱ wec mɛk. Ci wec mɛk bi na lätdä kä. Kɛ ɣöö nuääri mëë dan la guic kɛ nuääri te täämɛ ti ti ciɛn kɛ guic. Nuääri mëë dan la guic kɛ ji̱ ci ca ji̱ nɛn. La guic kɛ tin kɔn ti lätdi ti lätdi ti lätdi. Mi ji̱ ram mi bot bot ci kac kui̱cɛ ci kac kui̱cɛ ba ŋa̱c. Mi ji̱ ram mi jäl kɛ piny kɛ kam nath ba ŋa̱c. Mi ji̱n cuär bä mi la ŋa̱l a nhɔk ni thokdɛ ba ŋa̱c. Mi ji̱n gua̱n ti̱i̱lä bä ba ŋa̱c. Puɔ̱ny ti rual thilɛ tiɛɛl. Thilɛ ɣöö i̱ ram ɛmɛ i̱ dämaar ram ɛmɛ ciɛ dämaar la wec ɛ käp ɛ kɛɛliw la ɣöö bɛ gul kɛɛliw la duŋdɛ. La ja̱ rɔmɛ la duŋdɛ wec kɛɛliw. Ɛn ti rual. Thank you. La wec kɛɛliw la rɔmɛ jɛ la duŋdɛ ɛn ti rual. Biɛ nɛn la kɔr a tekɛ nɛy diaal mi jälɛ. La tëëkɛ gatdikiɛn diaal cärɛ kɛ ɣöö gua̱a̱dɛ. Jɛn ca tëëkɛ na ca tëëk rɛy nath all the time. La moc rɔ kɛ time dɛ kɛ ɣöö jɛn ɛn wut mi ti rual la grow every single day. La moc rɔ kɛ gua̱a̱dɛ. Mi cɛ rial kä ɣöö time mɛ cɛ bi te kɛɛl kɛ na bɛ wä nyuur gua̱a̱dɛ jɛn kä ruaadɛ. Bɛ tiekdɛ bɛ wä ciɛk bɛ wä guic ta̱a̱ŋdan ɛn guäkä tiekdɛ tin cɛ woc rɛy tääkädɛ, tin cɛ gɛr rɛy tääkädɛ, tin gɔw rɛy tääkädɛ, kɛ tin derɛ nööŋ rɛy tääkädɛ. Bändɛ rɛy nath i̱ yɔp bɛ bän kɛ cär in niewni. Bɛ gatdikiɛn bɛ jiön ɛmɛ dee nɛ lɛl ni, ɛmɛ dee nɛ lɛl ni, dee lɛl i̱di. Ti rual ciɛ soft center. Ciɛ soft center, ciɛ mi la guic ni rɔɔdɛ. I̱ ɣän bi tää nɛnɛ, ɣän bi tää nɛnɛ. Ti rual ca guic ni rɔɔdɛ. La guic ni nɛy tin kɔ̱kiɛn te geni kɛ ɣöö tëkdiɛn wi̱i̱di. Cä rɔɔdɛ lo̱k ɛ bɔ. Ba la guic nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö tëkdiɛn wi̱i̱di. Kä cɛ ja guic ɛ ɣöö nɛnɛ min cɛ lar i̱ jɛn ba kui̱ ŋua̱dɛ. Nɔmɔ min cɔal i̱ dictatorship. Thilɛ jɛ kä ti rual. Kɛ ɣöö ti rual kuɛ cär nɛɛni ti kɔ̱ŋ kuɛ kɛ value. Ŋäcɛ jɛ ɣöö ɛn human tëëkɛ carɛ, tëëkɛ pɛlɛ, tëëkɛ ŋäcdɛ. So mi cɛ nyuur kɛ nɛɛkiɛn i̱ yɔ ram ɛ cär kɛ lat, bi ram ɛ cär kɛ lat, bi ram ɛ cär kɛ lat. Mi carɛ guic ɛmɔ bi na wäkɛ jɛ ba na jiök ɣöö kɔn banɛ cieŋ ɛnɛ, banɛ carɛ ɛnɛ, banɛ nɛmɛ lat ɛnɛnɛ. Ti rual bɔ cäŋ tëëkɛ mi ci jiääk ni jɛn jɛ la ŋäl ri̱i̱t ɔ. Mi tëëkɛ mi ci jiääk rɛy dhɔaariɛn. Ci ti rual ci na cikɛ jiɛɛn. Wä na ruac. Mi tëëkɛ wut mi la nɛɛni mi ca ruac cɔl ji̱ pek mi kɛn ji̱ pek mɛ jɛn wut la jiök kɛ ɛn bi riet. A jɛn ti rual. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ ɛ jɔw kuur. Ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ rial kä dee cäŋ mi jiääk. Ti rual ɛ ram mi la ruac ɛ cɛ yiey kɛ pal piny. Ɛ cäŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. I'm doing well. La ruac ɛ la ɣöö jɛn cɛ yiey kɛ pal piny ɛ cäŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi lo̱kɛ ɛn ti rual. Ɛn tëëkɛ mi lo̱kɛ. La nɛɛni mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k bɛ kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn digest kɛ nhiam. Bɛ kɔn pal rɛy puɔ̱nydɛ bɛ yiey kɛ kɔn pal piny. A bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nɛ mɛmɛ wec ɛ lat ɛ cɛ wä lat kɛ emotion, cɛ lat kɛ sadness, cɛ lat kɛ anger, lat ɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lo̱k. Bɛ kɔn rietdɛ, bɛ kɔn rietdɛ, bɛ kɔn rietdɛ, bɛ kɔn car ɣöö ɛŋu ca lät kä ŋa ɔ, ɛŋu ci lɔcdɛ ja jiɛk ɔ. Nɛmɛ ŋu cɛ lɔcdɛ lo̱k kɛ jɛ bɛ kä guic kɛn gua̱th diaal ɛ tɔ̱ yɔ cɛ kä ku diɛl guɛcɛ cɛ kä ku guic kɛn area ni diaal ɛ tɔ̱. Bɛ ku go̱r. Bɛ ku go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ruac bɛ ku cɔl kɛ ram ɛmɔ. Mi tëëkɛ ram mi la nɛɛni la bɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k bɛ woc ni rɔɔdɛ cɛ bɛ go̱r ɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ lat thi̱n. Bɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ kɔn biɛt bɛ kɔn wä car kɛ kui̱dɛ. I̱ yɔ mi cɛ kuɔ car kɛ kui̱dɛ bɛ kulɛ wä bɛn bɛ kulɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ. Ram ɛmɔ a jɛ lɛ liŋ li̱th ni ja cɔl ram mɔ tëëkɛ emotional intelligence. La kɔn a cɔl i̱ ti rual kä kɔn. Ti rual i̱ ca jiɛt ɛ ŋäc. Min ca ji̱dɛ ŋäc kɛ liw ca ŋäc ɛ ɣöö ŋu cɛ lo̱k ɔ ŋu cɛ nhɔk ɔ kua ilɛ wa ŋäc kɛ min cɛ lo̱k la wa ŋäc kɛ gua̱a̱ndan cɛ wä nyuur ɛ cɛ lat thi̱n. Kä mi cɛ riet la ɣöö cɛ duɔɔr cɛ lar. La nɛy diaal a bit go̱o̱r kɛ ɣöö ba liŋ i̱ ŋu lat ɛmɔ kɛ ɣöö ci ca lat ni ti thap thap. La nɛy diaal a bit a bikɛ ji̱th kiɛ liɛŋ go̱o̱r kɛ ɣöö ba ŋa̱c i̱ ɛŋu cɛ bän kɛ jɛ mama bee bä la na. A jɛn ti rual ɛn ɛmɔ ji̱n kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal mi keni rɔ mɛr jäk kiɛ kui̱ci character ti rual kɛn diaal. Kä go̱o̱ri jɛ ba i̱ cɔl i̱ ti rual kä kɛn character ti rual tɔ̱tɔ̱ni. Ti rual ciɛ gua̱n gaak, ti rual ciɛ gua̱n rɔlä, ti rual ciɛ gua̱n kacä, ti rual ciɛ cuär, ti rual ciɛ mi nhɔk ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Kä ti rual luäŋ ruac. Ɛmɛ tëëkɛ mi wa̱a̱ jiäk la cɔɔl ɛ jac kä thilɛ ram dualɛ waŋdɛ. Bɛ lat nhiamduun ɛmɛ jiäkɛ. Thilɛ ram mi dualɛ waŋdɛ. Ma jiäkɛ ci latdɛ ji̱ raan bɛ i̱ jiök ŋak amɛ ci latdɛ jiäkɛ. Ɛn bia da̱k yɛn ɛ jɛ. Ɛ jɛn ti rual. Kä ti rual ɛ jɛn ɛ lɛ män da̱a̱ li̱w kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö män ŋäc kɛn wut ɛn wut. Ɛ cäŋ bi raan wä bɔ̱k kɛ wut ɛ jäk da̱r ɔ. Ŋäc raan wut ɛn wut ɛ ɣöö wut ɛmɔ ɛ wut ɛn wut. Ŋäc kɛn kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ciek dee nhɔk ɣöö i̱ bi rɔ wä nöŋ wut mi yɛn ri ciek mi bi yɛn ɛ kuääth cuŋä. Ci mi tɔɔ lar. Thilɛ ciek nhɔk ɛ kɛ ɣöö go̱rkɛ balance. Cɛ jɛn. Go̱rkɛ balance. Ti rual ɛ cäŋ cɛ duɔl lo̱k. Cɛ ja go̱rɛ bɛ lat. Ɛn guamɔ cɛ duɔl lo̱k thi̱n. La yiey kɛ kɔn ɛ päl ɛ piny. Bɛ yi wä cɔl kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa rɛy tɛ̈kä ni kä ta̱a̱dan kɔn nuäärä mi tëëkɛ ram mi la duɔɔr ɛ lo̱k. Bɛ biɛt kɛ jɛ. I̱ yɔc cɛ tamdɛ wä jɔk bɛ ji̱ cɔl ji̱ ram ɛmɔ. Gua̱a̱n ci emotion ku wä piny ji̱ ŋu wä piny la yɛr i̱ cuär la yɛr ɛ mi duɔɔr kual. Kɛ ɣöö mi ku bɛ nyuur ɛ kua i̱ bɛ kuën ɣöö mi naan ciɛ ji̱n pan kä jɛ ciɛ lɛl ɛnɛ kä ciɛ lɛl ɛnɛ. Cä biɛt ɛn ka̱n ɛ ku la ŋa̱c ɛŋu cɛ dueer ɛmɔ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛn gua̱a̱ mɔ kua̱ ɛn ku ram mɔ kuën thi̱n ŋiɛth dhul la wi̱el jɛn ɛ la machine. Kɛ ɣöö la yua po̱ji. La po̱ji kɛ ɣöö ji̱n mi ca ji̱ wä nyuɔ̱ɔ̱r a ram mi ci lat ɛ jiäk. A känɛ go̱r ɣöö bi rual i̱ yɛn kɛɛl kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath la nhɔk kɛn ɣöö bi min ci kɛn ɛ lɛ loc bi kɛn ɛ loc bi kɛn bia yo̱o̱ rual bia däk a la gak. But mi ɛ ji̱ ram mi ŋäc ɛ ti kɛ emotional intelligence. La go̱r ɣöö raan bi ɛ nyuɔ̱ɔ̱r bi ɛ jiök ɣöö ji̱n min ci ŋä lɛl ɛnɛ kä ciɛ lɛl ɛnɛ ka̱n ɛ nhɔk. Kɔn ci kɔn dee cieŋ kɛ jɛn ciaŋ ɛmɛ. Ɛn gua̱a̱mɔ mi ɛ ram mi ŋäc ŋɔak bɛ ji̱ jiök ŋak ci duer duer. Mi ɛ ji̱ jiök ci duer duer kɛ ɣöö thilɛ mi bɛc lärɛ yɛ duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi bɛc lärɛ yɛ duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɛl mi la lo̱kä jɛ lɔ̱ŋ ɣöö dee raan duer duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɣän mi cä raan duer duɔ̱ɔ̱r kä bä wä jiɛɛn ɛ wac ɛ jiök nɛnɛ i̱ I'm sorry. Oh my goodness. La jiäk ɛ rɔɔdɛ ya̱r anɛ kɛ riöp. La jiäk ɛ rɔ la mi tɔt mi tɔt mi thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn guic kɔn ɛmɔ ɣöö ɛn duer bum lärɛ ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti nyin ŋuan ci raan a go̱r ɛ ɣöö bɛ duer lar ɛ ɣöö bɛcɛ ɛ ɣöö bi duer wä lar kɛ ɣöö la ji̱ a no̱o̱ŋ ɔ piny kä level. La woc ɛ ji̱ kä level ɛn ti thi̱n kɛ ɣöö mi cubi kä ɣöö bi mi jiäk lat ɛ bi lɛ wä lar ɛ duer la cä ri ram mi kui̱ny ŋɔak. So jɛn la gɔaa kɛ ɣöö ci raan ɛ bä go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ duer bɛ lat. Bi rɔɔdu gaŋ kɛ duer kɛ ɣöö bi ɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ci bä wä nhiam ram dɔ̱diɛn ɛ bi ɛ wä jiök i̱ ca duer. Kɛ ɣöö mi la bee ɛn duer gɔaa bä ɣöö nɛnɛ mi ci raan duer duer bi ɛ lar ɛ ɣöö ci duer duer. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ lot ɛ ɣöö dee ji̱ jiök nɛnɛ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱nh bä. Kä nɛy tin kɔn tin pɛl pɛl mi ci raan duer duer. Kä ci jal i̱ ji̱n i̱ wut i̱ cuŋ kä nhial ciɛ nyuuth ɛ ɣöö ciɛ duer duer. Kä ŋäcɛ jɛ ciɛ duer duer cäŋ cɛ i̱ päl a dhɔl ji̱. A cäŋ cɛ ji̱ päl ɛ i̱ päl ɛ kä thilɛ mi cɛ lar i̱ la dhɔl ji̱ la dil ji̱ guic ɛ dhɔl ni ji̱. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c mi nhiam dak pɛlu. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi cia loc rɛy rieni kɛ. A biɛ wä car i̱ ci raan duer duer kɛ ɣöö nɔmɔ tëëkɛ ŋä rɛy tɛ̈kä mi ɛn ni mi ci nɛy ruac kɔn raan. A yäŋ ram muɔ̱ɔ̱ŋ ni nɛy la luɔc luɔc rɛy rieni kɔ diaal ti ci nɛy kɛ lat. Ba car ɣöö ŋu cä lar a jiäk rɛy rieni tin kɔn tin ci nɛy kɛ lat kɔn ram ɛmɛ. Kä ŋu ci ram ɛmɛ lar a jiäk rɛy rieni diaal ti kɔn ti ci nɛy kɛ lat. Mi ji̱ ram mi cia nyuur bi wä car rɛy kä mi jiäk mi rɛy kä min ci lat dak pɛlu. Ɛn ram mi ci ruac kɛ jɛ mi cia interact yɛn ɛ jɛ kä ci bi nyɔk ɛ car kɛ min ci yɛn ɛ lat ti kɛ riɛk. Kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ɛn ku pɛl lɛ nyuɔth. Ɛn ɣöö mi ci wä wä rɛy cäri ku ci wä car again ɛ ɣöö ŋu cä lat ɔ. La ja ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ tëëk mi ci dui̱r kiɛ thilɛ mi ci dui̱r rɛy kä tin kɔn ti ci lat. Ɛn gua̱a̱mɔ bɛ yi nöŋ ɣöö mani ruacni ku bikɛ tin next time mi wi̱i̱ wä ruac kɛ ram mɔ. Kä mi ci realize ɣöö ram mɔ tëëk mi ci dueerɛ wi̱i̱ wä kɛ jɛ bi jiök ŋakä ci dueer dueer. I think riɛt ya cä la̱ri ni ciɛn dee la̱ri cä rɔɔdɛ dee luɔt kɛ ji̱. Nɔmɔ jɛn ŋäc ŋɔaani. Ŋäc ŋɔaani la ja la̱rɛ ɣöö cä ji̱ dueer dueer. I know bɛcɛ. Especially kä ram mi ŋäc ŋɔak bɛcɛ lɔ̱ŋ ɣöö bi raan la dueer. Kä la bee la mi duŋ tit ɛn ɣöö bi raan dueer dueer. Mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak kɛ ɣöö min da̱a̱n wi̱i̱ la̱r ni ciaŋ. Min da̱a̱n wi̱i̱ la̱r ni ciaŋ la kɔn a cäri kɛ kui̱dɛ. Mi ji̱ ram mi pɛl pɛl. Ram mi pɛl pɛl la kɔn a cäri kɛ min da̱a̱n wi̱i̱ lɛl. Bɛ carɛ ɣöö ruɔt nɛ mɛ ma wacɛ lat ɛn tämɛ. Ɛ mi gɔaa kä ɣä. Kä ɣän puɔ̱nydɛ tɛ mi ca wä lëë lä nɛ mɛ ɛ ram mi dɔ̱ŋ lɛl ɛ ŋä mɔ. What would I do? Kä mëë ciɛ ɣän ɛ kuac jiɛn wacɛ la ram mi dɔ̱diɛn ɛŋu bɛ wä affect kä ram ɛmɔ? Bɛ ram ɛmɔ wä lat di, bɛ ram ɛmɔ jɛ wä car di, ram ɛmɔ bɛ wä guic ti diaal ɛ to̱ la ka guic before ci ni wä. A jɛn ciaŋ ram mi pɛl ɛn ɛmɔ, ram mi pɛl pɛl la car min bɛ wä lat nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛ kän ɛn kɔn lat. Kɛ ɣöö cɛ ŋäc mi tëëkɛ ram mi bɛ wä hurt, cɛ ŋäc mi tëëkɛ ram mi bɛ wä lot, cɛ ŋäc mi tëëkɛ ram mi bi lɔcdɛ wä jiääk. La kɔn kɛ car kɛn diaal ji̱n mi ji̱ ram mi la pär riet kɛ ɣöö biɛ lar ɛ kɛn yɛ kɔn car dak pɛl. Kä ji̱n mi ji̱ ram mi la riet ɛ lat kä bi wä buut ɛ la ɣöö cikɛ car kɛn diaal kä tin kɔn tin ci lat dak pɛl. Kä lät i̱ dueer ti ŋuan. Ci ŋäcni jɛ. But mi ji̱ ram mi la nyuur ɛ bi wä nyuur ɛ cäriku tin diaal ti ci lat bikɛ wä nyɔk mi car kɛ ŋäc ŋɔak. Mi ji̱ ram mi la duɔr ɛ car ɛ ken yɛn kɔn lat ɛ biɛ kɔn thiec ɛ wä nɛ mɛn tämɛ mɛ lat jɛ, lat jɛ kɛ emotion kiɛ lat jɛ kɛ wä ca car ba lat. A tiecdɛ go̱o̱r ɛmɔ ba lat kiɛ puɔ̱nydɛ go̱o̱r ɛmɔ ba lat. A car ɛn ɛmɛ kiɛ car a dɔ̱diɛn kɛ ɣöö let me tell you this, nɛmɛ cɛ gɔaa ni ɣöö ka̱n pa̱r wec. A la cär diaal tin tekɛ ji̱ cikɛ cärku. Cär diaal tin bä wi̱i̱du tin bä rɛy ŋi̱thädu cikɛ cärku kɛn diaal. A jɛn in kula gɔaa kä ɣöö nɛnɛ bi time naŋ kɛ ɣöö mi ciɛ car mi jiɛc kä ji̱ ciɛ bi lat. But mi ɛ car mi jiɛc kä ji̱ bɛ rɔ kuɔ wi̱i̱du, bɛ rɔ kuɔ wi̱i̱du, ciɛ kuɔ wi̱i̱du ɛn da̱a̱n ɛn kuɔ kɛ ji̱, oh, say it, say it, say it. No. A kuɔ wi̱i̱du ɛn da̱a̱n ɛn la bɔn jɛ rɛy cärädu gɛn ɛ kärɛɛk. Kɛ ɣöö jɔw Kuɔth kɛnɛ jɔw cɛy-tan tekɛ dɛ, jɔw cɛy-tan la ji̱ a yual la ben i̱ pen ciaŋ, ben i̱ pen ciaŋ. But jɔw Kuɔth la ben kärɛɛk kɛ gua̱a̱th tɔt bɛ päl, bɛ ben ɛ nyɔk kɛ gua̱a̱th tɔt bɛ päl. Ɛ jɛn dee jɔw Kuɔth kɛnɛ jɔw cɛy-tan. Mi your higher self kɛ your higher self ɛ jɛn Kuoth. Mi ɛ jɛn jiök mɔ ɣöö nɛnɛ wala ruac ɛmɔ. La jiɛ jiökɛ biɛ päl, bɛ ji̱ nyɔk jiök biɛ päl. And then bɛ ji̱ moc kɛ excitement. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi nɔmɔ biɛ wä lat kɛ jɛ. Mi cɛ ji̱ moc kɛ excitement biɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ a jɔw Kuɔth mɛ tɛl lɔcdu kɛ jɛ lɔ̱ŋ nɔ ɣöö biɛ wä lat ruac mɔ. A jɔw Kuɔth ruac kɛ ji̱ mɔ bi cu ben biɛ go̱o̱ri ɣöö biɛ bɛ lat mɛn go̱o̱ri bɛ lat. So ŋa̱cnɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ cär diaal tin jäl kɛ kɔn cikɛ cär kɔn. Tëëkɛ cär ti dee bä rɛy tääkädu ti jiɛɛn ni gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn kɛ cär ram mi dɔ̱diɛn ti kua pär jiaŋni kɛ kä ji̱. Let me clarify this. Ciɛ jɛn a mɛrɛ clear kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci nɛy ti ŋuan a bi liŋ. Ala mi la kɔn thilɛ mak la kɔn a guic. Ala thilɛ mak la kɔn a guic la lathkä ni duɔ̱ɔ̱r piny. Ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ ba ŋa̱t reflection dɛ ba kulɛ riet kä bi̱i̱. Ba kulɛ riet kä bi̱i̱ ba min da̱a̱n te rɛy nɛmɛ kä ba kulɛ wä guic kä bi̱i̱. Ciɛ jɛn a jɛn ta̱a̱n tekɛ kɔn human. Ala reflection ala ram mi dɔ̱diɛn cäŋ ni nɛy ti nyiɛr kɛ ji̱. La kɛn project ni their own thing kä ji̱. Mi nɛɛni ram mi larɛ a ji̱n gua̱n gak a ŋak ɛmɛ tënɛ nɛ ŋak ɛmɛ tënɛ. Tin diaal ti latdɛ kɛ ji̱, that's who they are. And that's why ciɛn a gak kɛ ram mi ciɛ jiök tinɛ tinɛ ciɛn a gak jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kuɔ project ni their own problem kä ŋa. Ma te jɛ mɔ, that's who they are. And sometimes la jiök ni ran, thank you for letting me know who you are. Kɛ ɣöö lätdɛ ni ŋä rɔɔdu, I know myself. Tin diaal lat i̱ cikɛ tekɛ ŋä thilɛ ram mi ŋäcä more than myself. Ciɛ jɛn kä jɛn in gɔaa bä kɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ ŋa̱c ɛ bi nyin ku diaal ŋa̱c bi weakness du ŋa̱c bi tin kɔn tin ti la lätdi jiäk ŋa̱c bi ti la lätdi gɔw ŋa̱c kɛ ɣöö cäŋ tëëkɛ ram mi wä their own insecurity wä project kä ji̱. Ciɛ bi lɛ naŋ. Cɛ bi lɛ bän kä ji̱. So yes, cär la ka pɔr jiak kä ji̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba bi raan cär kɛ bäkɛ no̱ŋ cäŋ carɛ ni ji̱ bi cär kɛ bikɛ wäkä ji̱. Aŋuamɔ di bän bän kɛ cär ti nonsense ti bi bä lat. Ti ci tɔ̱ a nyin ku. But mi ji̱ ram mi la ŋäc, mi ŋäc rɔɔdɛ bi go̱r bi ŋa̱c ɣöö this is not me. Mi ci rɔ jek ci ɛk kɛ wɛy mi dɔ̱diɛn. Mi ci jɛn wɛy la ɛk kɛ ji̱n wän. Bi rɔ bi ŋa̱c ɣöö is not you. Kɛ ɣöö kɔn lamnɛ energy kɔn people. Kɛ kɔn energy. A yäŋ nyuuri ji̱ rɛy na pa̱ny kɔn ɛn tɛmɛ mi guɛc kɛ kɔn gɔlä dee kɔn rɔ guɛc cɛ ni pi̱w. Ti la liɛp rɔɔdiɛn ɛnɛ kɛ kɔn energy. Ɛn ni gua̱a̱ ci nyuur thi̱n ɔ nɛy tin ci nyuur kɛɛl kɛ kɛ. Cärkiɛn dhaatu bikɛ bän kä ji̱. Kä cärku bikɛ wä kä kɛ. But ci kɔn a ŋäc, ci ja ŋäc ji̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi tuɔɔk kä tëëkɛ cär nɛn ti kɔŋ dee bɔk kä ŋa. So be very careful kɛ tin kɔn ti latdi. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci ben wi̱i̱du mocɛ kɛ time. Cua lo̱k ni mi ben wi̱i̱du kɛ rɛɛ ki rɔ kä thuŋ pur bi yɛ bä lat. Tha̱a̱ŋ cäri cikɛ cärku. Kua pär jiaŋni kɛ kä ji̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ ɣöö bi tamdu bi jaa naŋi. Bi kɔn car agɔaa bi rɛy di diɛl guecɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ɣän kiɛ ciɛ ɣän. Ama ruacɛ rɛy dä ɣän kiɛ ciɛ ɣän. Kɛ mɛ car ɛmɛ mɛ cɛ bä rɛy dä mɛ ɣän kiɛ ciɛ ɣän. So iɔ ciɛ ŋa̱c inɔ ci bi lɛ bän kɛ jɛ. Mi ciɛ ŋa̱c iɛ caru bi cu bän kɛ jɛ. So ɛ jɛ nɔmɔ kɛ ruacni ti go̱o̱rɛ ni ɣöö bäkɛ bäm ba̱ny yɛ guamɛ. Yɛn nɛy tënɛ yɛn go̱o̱r yɛn real women ni bia ŋa̱c, go̱o̱r yɛn pek man ni bia ŋa̱c. I will talk about it next time. Bä ruac kɛ kui̱ ciek next time. But riɛt dä mɛn go̱o̱rɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn a liŋ yɛn man diaal. There is something mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ ji̱ tɛɛr. Cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr mi ci nyimuɔɔr ciɛ nɛn ɛ tëëkɛ mi gɔaa mi lätdɛ kiɛ wëë gɔaa rɛy tääkädɛ. A gɔw nyinkɛ. Yɛn muɔl ku piny pal i̱ ba puth, ba puth ku ba kärɛ ba kuoth. Mi ci nyimuɔɔr nɛn ɛ tëëkɛ mi gɔaa mi tuɔɔk rɛy tääkädɛ kɛ ɣöö ciek ɛ jɛn la wealth. Ciek ɛ jɛn la wealth. Ɛ jɛn in ku kɔn ɛ lɛ guic ɛ lɛ wut a kɔk kɛ ti nyin ŋuan la kuɛn ɛ jɛ kɛ ɣɔk diaal ɛ kɔk. Ji̱n puɔ̱nydu mi thil li ji̱ luɔt dee dee i̱ kuɛn dee ya kuɛn kɛ kuɛn di̱n dan. Kuɛn kɛ ji̱ kɛ ɣöö there is something unique about you. And every time mi cä cieŋ mi dɔ̱diɛn mi cä nɛn mi län mi gɔaa kiɛ gɔaa ciɛndɛ kiɛ tɛɛ lɔcdɛ kiɛ tëë kɛ maan ɛ ci Kuoth ɛ cak agɔaa la Kuoth Nhial ɛ la̱r ɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la rɔa nɛɛn rɛydɛ. La rɔɔda nɛɛn rɛydɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɔn rɔɔdan. Go̱o̱r kɔn rɔɔdan. Ŋa̱cnɛ jɛ riɛk ciek ɛn mɛ, a riɛk ciek ɛ dɔ̱diɛn. Riɛkdu a riɛk ciek mi dɔ̱diɛn. Cuɛ go̱o̱r ɣöö bi ji̱n a riɛk nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Riɛk mään ti cärä kɛ ji̱. Ca lar kɔn cɛ ŋɛ̈dan kä ba nyɔk lar kä ca lar mi naan mään la ciɛn kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö tin wä kɔn through kɔn mään ŋäc kɔn kɛ. Ciɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ personal kɛ raan latdä ni jɛ in general. Kɛ ɣöö cäŋ aniɛŋ kɔn ɛ tɛmɛ mɛ tey kɔn ɛ kɔn män nyidi buɔ̱m ɛn tekɛ kɔn. Buɔ̱m ɛn tekɛ kɔn is beyond word. Is beyond words. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn kɛ kɛn kɔn nɛy di kap ɛ tɛ yɛn ca lar i̱ yɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba lat i̱ mi ba luäk gaat i̱ mi ba lɛl inɛ. Kɛ kɔn la kɔn ɛ cup tɔ̱ni. Kɛ kɔn män lɛ yɛ kɔn ɛ lät tɔ̱ni. Community ni diaal tëë la̱t kɛ ŋa̱a̱r kiɛn lät kä män cikɛ lät wuni. Yio̱w diaal tin duɔl kɛ luäk kɛ naath tëë kɛ gat mi te juey tëë kɛ ram mi bɛc puɔ̱nydɛ tëë kɛ ŋu mi te di kɛ män lät kä tɔ. Kä män ni ɛm pa̱ny män dee te ni rɛy cieŋ lät kɛn kɛ. Kä lɛ raan ka lätni kɛ yio̱w te lätdɛ ni kɔaŋ kɛ kɛ. Ciɛ ma dee kɔn rɔ guic kɛ kɔn nɛy di thilɛ mi jiɛl kɛ kɔn. Ɛn buɔ̱m ɛmɔn tämɛ mɛ buɔ̱m ɛn tekɛ kɔn nyidi mi ku kɔn rɔ lɛ unite ɛ lät kɔn kɛɛl. Ciɛ ta̱t ta̱a̱ ɛ la lät kɛ manɛ kɔn. Ciɛ ciaŋ ɛ la lät kɛ manɛ kɔn. Ciɛ nhök ɛ la manɛ kɔn rɔ̱diɛn ɛ nhɔk ɛ yäŋ tëë mi lo̱k kä nyimuɔɔr bi ɛ la rɛy nyiŋuɔ. Nɛmɛ ɛ ciɛn ɛ nhɔk kä ji̱ bia lo̱c ciaŋä. Kɛ ɣöö mëë dan ro̱o̱ lan ci ciek ɛ gak ɛ ciek dɔ̱diɛn kɛ ɣöö cɛ ji̱ jiök ji̱n ti nɛnɛ ciek mi luääk nhɔk ji̱ lɔ̱ŋ. Ɛn ni ram mi luääk rɛy tɛ̈kä mi jiök gi̱ ŋakä. Nɛmɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱ nhɔk ji̱ lɔ̱ŋ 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 lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ram mi lo̱k cɛ ji̱ a luääkɛ mi cɛ ji̱ nɛn ɛ läti mi jiääk la dɔl ni. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ yier ni rɔɔdu. Ɛn ni ram mi luäk mi jiök i̱ ŋakä nɛmɛ cä gɔaa kä ji̱. Cuɛ lät a ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi nɛnɛ kä ji̱. Tëëkɛ mi di̱i̱t mi nɛnɛ kä ji̱. Kɛ ɣöö ji̱ raan ci rɔa nɛnɛ kä rɔa sometime. Mi ci ji̱ ram mi la rɔa cun a bi rɔ cun rɛydu a bi rɔ la wä guic ala your own audience. Ci rɔɔdu aŋä ji̱ nɛnɛ i̱ ŋut ta̱a̱di kä ji̱. But ciek dɔ̱diɛn guic ji̱. Ciek dɔ̱diɛn nɛnɛ min te rɛydu. Ciek dɔ̱diɛn nɛnɛ buɔ̱mdu. Ciek dɔ̱diɛn nɛnɛ pɛlu. Mi luni wä we very powerful. Kɔn kɛ kɔn co-creator kɛ Kuoth. Ji̱ ram mi la co-creator kɛ Kuoth deri yɛ guic ti mi tɔn mi te jɔr kä ji̱. You are wonderfully made. You are wonderfully made. Go̱r ni jɛ wä nɛnɛ cikɛ kɔn bia destroy yɛ ri tɔ kärɔɔdan. Cikɛ kɔn bä rɔ destroy tɔ kɔn kärɔɔdan. Go̱r ni jɛ wä nɛnɛ ci kɔn bi destroy ni rɔ kärɔɔdan banɛ biel ni rɔɔdan kɔn kärɔ. Kɛ wä mɛ gɔaa bi tuɔɔk kä ciek ɛmɔ ba kɛŋ man diaal tin kɔ̱kiɛn. Mɛ wä ciek ɛmɔ wä lat ɛ gɔaa ɔ ba kɛŋ man diaal ɛ kɔŋ. Kä mɛ wä ciek ɛmɔ ɛ lat ɛ jiɛk ɔ ba man diaal ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ ba kä kuɛth kɛ jɛ. Keep that in mind. Nɔmɔ ni mëë cä lath rɛy ŋi̱thädä ka̱n ciek nyiir rɛy tääkädä. Ka̱n ciek mɛ nyiir rɛy tääkädä. Kɛ ɣöö la ŋa̱c jɛ ɣöö cuŋ puɔ̱nydu diaal kɛ kɛn cuŋ puɔ̱nydä. Dap a dap kɛ ji̱ jɛn dap a dap kɛ ŋa. Thilɛ ciek mi dap kɛ wi̱cdɛ. Kɔn diaal dap kɔn kɛ pinyda. Kä thilɛ ciek mi ŋɔŋ ni gat. Nɔmɔ cuɔ̱ŋ ni ŋo̱o̱n nɛnɛ cua män cua tekɛ respect mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ män. A mi cä cieŋ nɛn la lɔcdä la thiäŋ kɛ buay mi cä nɛn ɛ tëëkɛ mi gɔaa mi lät rɛy tääkädɛ la rɛy da̱a̱ thiäŋ kɛ nhök kɛnɛ buay. Kɛ ɣöö la ŋa̱cä jɛ mɛ lätdɛ mɔ ɣän. Irun wee wä bɛ raar la ram mi gɔaa ba wä i̱ män cikɛ ku tää nɛnɛ ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Irun wee wä bɛ raar la mi jiääk ba wä män tekɛ nɛnɛ ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛn ni mi kuɛth kɛ män ɛn te thilɛ ram te jɔ̱ɔ̱r thi̱n kä kɔn diaal. Ɛn ni mi kuɛth kɛ ciek kɛ jɛ cuan thilɛ ram mi te jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Tiɛtdɛ jɛ ni mɛ la ɣän yɛ cɔl my queen. I mean it. It come from the bottom of my heart. Kä ni mëë tuɔɔk ɛ jɛ mäni mi cien tämɛ ka̱n ɛ mär päl ɛ bä kän ɛ cien ciek cɔl my queen. I praise you because I know who you are. Ɛ ɣöö ŋa̱cä min di̱i̱t ɛn te rɛydu ŋa̱cä jɛ buɔ̱mdu wä ŋu. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn tämɛ mi thilɛ ciek ɛ thilɛ ciek thilɛ ram dee te thi̱n. Thilɛ ram mi dee te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thilɛ ciek. I want you to sit a bi nyuur duelu mi ji̱n ciek nyuur duelu carɛ ɣöö ɛŋu bumä lɔ̱ŋ ɔ kä ŋa. Bi di̱tdu bi ɛ nɛn. Bi luɔtdu bi ɛ nɛn cäŋ ɛ ci luɔtdu nɛn. Ɛn ni cieŋ mi ci luɔtdu nɛn cɛ ciek ɛ dɔŋ nyirɛ. Cieŋ mi cɛ luɔtdu nɛn ɛ cɛ ŋa̱c i̱ ɛŋu luɔtdu rɛy tääkädɛ cɛ ciek ɛ dɔŋ nyirɛ. Ta̱a̱ ti ŋuan ti go̱o̱rä lɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee lat kɔn. Kä riwdiɛn ciɛn ɛ go̱o̱rä dee kɛ lat kä social media la jɛn ɛ kuayɛ lɛ jiök la go̱o̱rä ɣöö dee kɔn tekɛ secret room dee kɔn ɛ ruac thi̱n kɔn män. Mi dee ni rɔɔdan ɛ cuɔm na thi̱n kä dee ni rɔɔdan la laat thi̱n. Mi la ja nɛɛni bi ciek mi dɔŋ bi a pär kɛ nyier baŋ ti kɛ insecurity. Work on it. Wec ni jɛ rɛydu. Ɛn insecurity ɛ tɛ ji̱ mɔ. Wec ni jɛ rɛydu kɛ ciek mɔ thilɛ ciek mi dee kac mɔ kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ yɛn ɛ ciek mi jäl kɛ nhial kɛnɛ piny cɛ kac dee mɔ kac ileny ɛ ciek ɛ dɔ̱diɛn. Ɛn ni ciek mi jäl kɛ cok kɛ da̱a̱r rɛw a da̱a̱ bɛ gat ɛ cɔt ɛ jɛ bɛ mual kɛ yiath piny cɛ ciek ɛ dɔŋ dee mɔ lar ɛ ciek ɛ mɔ tëë mi lany ɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ mi leny ɛ ciek ɛ dɔ̱diɛn. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi yɛn ɛ kueŋ ji̱thun. A gɔaa cuɔmä ni yɛ la nyimuɔɔrun mi di̱i̱t kä nyäkdun kä mädun. Cuɔmä ni yɛ la nyimuɔɔrun mi di̱i̱t kä nyäkdun kä mädun kä sisterun as well. Cousindun as well. Mi ji̱n cieŋ mi la rɔ a jäk deri ciek dɔ̱diɛn deri ɛ trash deri ɛ ŋa̱r ŋa̱r deri ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö mäni nɛy te ruac nhiamdiɛn dhɔɔt kɛni. Kɛ ɣöö latdä ni rɔɔdu. Lätdä ni rɔɔdu na. Nɛmɛ thilɛ ciɛ personal kɛ ɣöö thilɛ ram mi cä ruac kɛ jɛ. Thilɛ ram mi cä guac kɛ jɛ rɛy tääkädä kä thilɛ ram mi ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ jɛ. Latdä ni jɛ kɛ yɛn nyiemaari diaal tin ŋa̱cä mi cä yɛ nɛn. A cä raan nɛn ni ɣöö tëkdä wëë gɔaa lɔcdä la thiäŋä kɛ mal. Kɛ ɣöö la ya ŋa̱cä is me. Ram ɛmɔ is me. Ni kɛ run tëë cä ŋa̱cä ɣöö ciek dɔ̱diɛn. A ɣän. Cua tuɔk ɣöö la ɣöö ɛn ni cieŋ mi cä nɛn la go̱r ɣöö dee guŋ. Kä nɛmɛ jiäkä jɛ ni kɛ cäŋ ëë cuat ɛ gat. Mëë daap bä gat. Cua buɔ̱m ciek cua ŋa̱c kɛ ŋä no̱ŋ no̱ŋ mi cua mäth nhɔk ɛlɔ̱ŋ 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 la ciek la go̱o̱r ɣöö dee ciek cɔl i̱ Kuoth dä. Mi ti̱i̱ kɛ mi la te rɛydu a bɛ go̱o̱r dee a ruac a jiäk kɛ kui̱ ciek dɔ̱diɛn kiɛ dee a ciek dɔ̱diɛn dee rɛy no̱o̱ŋ piny. Nyuuri duel lu pali. A gua̱n jiäkni go̱o̱rä ni ɣöö bɛ ji̱ jakä ja̱ ci rɔ bä ŋa̱c. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ ji̱ ja̱ ci rɔ bä ŋa̱c ɣöö buɔ̱mdu i̱ ŋu. Kɛ ɣöö ciek in ci power ŋa̱c, ciek in ci gɔɔydɛ ŋa̱c, ciek in ci gɔɔy ciek ŋa̱c. Ciek in ci buɔ̱m ciek ŋa̱c ɛ ɣöö ciek ɛ buɔ̱mdɛ ŋu. Cɛ ciek dɔ̱diɛn ɛ nyiɛ. Kä cɛ ciek dɔ̱diɛn ɛ mu go̱o̱rɛ bɛ moc riɛk. In fact la cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ciek dɔ̱diɛn mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱rɛ. Ni ɛn puɔ̱ny wut ɛmɔ wä kä ji̱ a wëë guɛɛr kɛ ji̱ a guiir ɛ ciek dɔ̱diɛn kɛ ji̱. Ŋäcni ɛ kuäthä ni ji̱. Ca dee mär a la̱a̱ bi wut bän kä ŋä bi ɛ bɛ jiök ciek tënɛ ni ciek ɛmɛ tënɛ ni puɔ̱ny wut ɛmɔ guiir ciek a ciekdɛ a nyiman a ŋutdɛ mi bee kä ji̱ bɛ jiök ciek ɛmɛ tënɛ tënɛ. Moc ɛ kɛ rɔ lay ɛ jɛn ta̱a̱ riɛk ci nyamɔ ci ciek ɛmɔ. Kä nɔɔni rɔɔdu kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn cieŋ mi lat cieŋ mi dɔ̱diɛn jɔ̱ɔ̱r ɛn cieŋ mi wä wut dɔ̱diɛn ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ ciek dɔ̱diɛn. Dhɔlɛ ni ji̱ ɛ wut ɛmɔ. Kä ji̱n cieŋ mi dɔ̱ŋ mi ruac kɛ kui̱ ciek dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bi ciek ɛmɔ biɛ thöt piny rɛy tääkädɛ. Ti̱i̱ kɛ mi tääk diw kä ji̱. Ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tääk diw kä ji̱. Kɛ ɣöö nyin puɔ̱nydä diaal mi cä kɛ diɛl guɛc. Kä cä ciek dɔ̱diɛn wä nɛn ala wä nɛn ɛ dee a ciek dɔ̱diɛn dee rɛ lat ɛ jiäk kɛ tin kɔn ɛ te rɛy puɔ̱nydɛ kä is you. That's you. You talking about yourself. Simon Rɛɛth, ala wudä la luɔth kɛ jɛ kɛ mi bɔkä jɛ. Ala kɔn män kɛ kɔn miro. Ciɛ jɛ. Kɔn män kɛ kɔn miro, let me tell you, my brother. Kɛ kɔn miro la wä min ci no̱o̱ŋ la nɛ ya multiply. Mɛ ci no̱o̱ŋ ciek ɔ ci no̱o̱ŋ la nɛ ya multiply kɛ kɔn nɛn kä yɛ. Ciek puɔ̱nydɛ mi ciɛ nyuɔth ɣöö nɛnɛ my boundaries kä tini. A ciek ɛ kɛ la ruel mɛn. Walai dee kɛ laŋ mɛ cuku. La nɛ ti ŋuan ɛ jiök mɛ dan ɣöö nɛnɛ. Ɣän mi cä wä jal gɔ cä wä gua̱dä diɛn. I use my masculinity. Mi ci wut ɛ nɛn la dual ɛ ŋä. Wai, nyɛ, na mɔ, ciek mɔ cɛ nɛ dee kuɛn, it's too much. Ala ɛ gɛ cɛ rɛ kɛ wut. But mi ci ɣän nɛn nhiam ci ɣä dee, I'm a real feminine. I'm a real feminine and cäŋ a piu cän kɛ lɛp, can you open my water for me? You know? Ala ciek la multiply ni min ci kamɛ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wut mi jiäk rɔɔdu ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ciek mi kuci disrespect dhɔl ciek. Nyuuri gua̱a̱du kä rɔɔdu min rɔɔdu fix it. Guiy rɔɔdu ɛŋu la riɛkdu. Thank you Nyɔk, thank you Nyayaŋ. Ala wä nɛnɛ guiy rɔ ɛŋu la riɛkdu mɔ. Guiy rɔ ɛŋu la riɛkdu mɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ciek lɛ wut ɛ dhɔl baŋ. Wut mi dhɔl ciek ɛ bi ciek rɔ com ni kä ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ji̱. A kuɛth ɛ ji̱ kiɛ lär ɛ ji̱ mi jiääk. There is something about you. Tëëkɛ something mi ciɛ nyuɔthä kä ji̱ ɣöö därɛ kɔn wi̱i̱du. Wut ɛn wut ci ciek a kɔt kɛ ɣöö wut ɛn wut bä ci ciek ji̱ da̱a̱ luäŋ kɛ ŋäcni. Ci ciek ji̱ da̱a̱ luäŋ kɛ ŋäcni. La cieŋɛ la ɣöö ku ciek la li̱w kɛ ɣöö go̱o̱rä ni ɣöö bɛ ŋa̱c i̱ ŋa. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ ŋa̱c ɛŋu tɛ̱ jɛ mɔ, ɛŋu bɛ lɛl ɛ walɛ, ɛŋu bɛ lɛl run, ɛŋu bɛ lɛl ɛ muɔlɔ. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ mi thap thap kä wut ɛ wut ŋäcɛ rulɛ, ŋäcɛ min lotdɛ rɛy tääkä, ŋäcɛ jɛ jɛn a protector, a provider. Kä ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ leader. Protector, provider, leader. Ciɛ jɛn. Ti̱ti̱ mi ŋäc wut kɛ a ŋäcɛ kä kɛn ti̱ti̱. Lɛ ciek a guŋ. Kɔn man, we very good at it. Ban mi ci rɔ jäk ala wä i̱ ji̱n mi nyuur kɛɛl kɛ dhɔl. Mi lät ni nyin dhɔli nyin nyieni. Mi lät ni nyin nyieni a lät ni nyin nyieni la yɛ tui̱dɛ yɛ gaat kɛ ni te cäŋ tu. Ciɛ dhɔl kɛ ni te cäŋ. A jɛn a kuac ilɛ jiök kɛ jɛ i̱ ji̱n mi ciɛk ɛ miro kä wut. Ɛ nɛn kä wut. Wut in daan ɛn ci nyin min ci gaat a pick up a cɛ ŋa̱c ɣöö I'm a man. I'm a provider. I'm a protector. I'm a leader. Lɛ ciek ɛ cuŋ kɔɔr ɛn ɛ yäŋ ɛ ciek mi ŋäc ŋɔak cɛ jiɛ jiök ɛ inɛ mɛ ca lɛl inɛ la jiök ni ji̱ gua̱n ŋak ni inɛ mɛ nɛ duɔrɛ ni dee cu lɛl inɛ kɛ ɣöö ro̱l lan mɛ dan ci ciek. Cɛ wut ɛ jiök ɛn nɛ ŋak nɛ mɛ ba lɛl inɛ kä ba lɛl inɛ. Mi go̱o̱r ɣöö tëë ca̱r bä ka̱mi. La wa pärɛ ni ji̱ känɛ nɛ dɔ̱ŋ bi nyuur rɛy ganikun. Tëë mi tëë kɛ mɔŋ mi lat kɛ yɔ mi nyuur rɛy ganikun bɛ riet inɛ nɛ. Ya ni ɛn kuan ŋak ɛn duɔrɛ ni cɛ cu riet ɛn ni nɛ mɛ dee lɛl inɛ mi ca̱r mi gɔaa mi ŋäc ɛ ca̱r mi gɔaa. Dɔ̱ŋ cɛ muɔth iduɔl cɛ jiök inɛ mɛ dee lɛl inɛ dee lɛl inɛ ci cu ca̱r mi gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa lɔ̱ŋ. I̱ yɔ mi wä yɛn wä bä rɛy ganikun. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö bɛ i̱ moc big head. Bɛ wä nɛnɛ ya ni gua̱n ŋak cɛ lar nɛnɛ nɛ wä nɛnɛ nɛ mɛ dee lat nɛnɛ mɛ dee lat nɛnɛ. Bi gua̱n ŋak rɔ cu purä ya a puc ca lar ɣöö nɛ mɛ dee lɛl nɛ kä lät ɛ ciek ɛ jɛ duel mɛ dan ci ciek a nyoth ɣöö ruac ɛmɛ. I̱ a lat ɔm. Ci ciek a nyoth ɣöö i̱ a lät ɛ wut ɔ. A la män mi go̱r ɣöö bɛ la submissive. Lä ni nyin kut rɔ̱ŋ kɛ jiɛ la wut. Mi wi̱i̱ wä nyuɔth ɛ ɣöö I'm a man. A cäŋ thil ilɛ duɔ̱ɔ̱r. But you trying. Kɛ ɣöö ciek is not hard. It's not hard. La ruacɛ kɛ liŋ li̱ni. Ni ɛn pa̱ny liŋ li̱ni. Anyway, video dä bɛ jäny alɔŋ guys, but go̱o̱r ɛmɔŋdun. Ɛn la ruacɛ kɛ liŋ li̱ni tëëkɛ wut kɛl wut liŋ li̱thä mi cieŋ kɔn jiök ca ca̱ŋ tuk duel ci nɛ guac kɔn ɛ ciek ŋuk ŋuk ŋuk. Cua wä jiök okay ji̱n a jiök nɛnɛ jiök nɛnɛ jiök nɛnɛ. Mëë yɛ wä ci cɛ ciek kɛ wä lat tin kɔn tin tëë cä lat ɛ then cɛ jiök mi wee wä ben cieŋ a teni nɛ teni nɛ. Mɛ cikɛ ku bän tɛy yɛn ku ba yɔt, everything is good. Cɛ ŋa mam nɛnɛ. So how do you know this? Cɛ jɔ I used to be a man. Cɛ ŋa jiök, how do you know this? Cɛ jɔ I used to be a man. Cɛ duŋ da mar kɛ tok. What do you mean? Cɛ jiök kä my past life I used to be a man. So I know man thing, you know. But I was just joking anyway. Cɛ jiök kɔn man, we very simple. Very simple. Kɛ ɣöö kɔn man ci nɛy a kɛɛr kɛ ɣöö i̱ ti̱i̱ di̱i̱ ɛŋu te ji̱ mɔ ɛŋu te ji̱ mɔ. Mi nyoth rɔ ɣöö ji̱n wut. Ɛ ji̱n wut. Kɔn lɛ nɛy a nɛn mäni mɛ bi lat dɔ̱run mɛ bi lat di muɔlä mɛ bi lat di muɔlä mɛ dɔ̱diɛn lɛ nɛy a ŋäc. Ɛ jɛn ku yɛn lɛ guic ala ɣöö cieŋ mi te ti nyin ŋuan mi luäŋ rɔɔdɔ mi muk thul bi ɛ nɛn ba wä kuɛn ɛ mi thilɛ mi te jɛ. Kɛ ɣöö kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ we are multipliers. Ŋäc nɛy ɛ ɣöö ŋäc ciek ɛ ɣöö wut ɛmɛ mi wa te kɛɛl kɛ jɛ bä tëkdɛ cɛny. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bä no̱o̱ŋ rɛy tääkädɛ. But you have to show me you are a man. You have to show me you are changeable. You have to show me ɛ ɣöö liŋ ruac. You have to show me ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋäc ŋɔak. Kä you have to show me ɛ ɣöö you are a real man. So that mean bä cuɔ̱ŋ bä ji̱ ku lath nhiam bä kulɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdu. Ɛ jɛn ta̱a̱n tekɛ nɛy nɔmɔ. So ɛ jɛn nɔmɔ nyiti la nyiee ma̱a̱ri. Ɛ jɛn ruacdä nɔmɔ kä yɛ kä yɛn gaat i̱ la gaan ma̱a̱ri. Ɛ jɛn ruacdä nɔmɔ kä yɛ cɛ ni mëë cä lar yɛ. Bɛ ɣän time ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bä luny kä video kä ta̱a̱ naan la ruac kä na kä bä bi di̱t ni ɣöö bä ruac kɛ nyin tääkädan kɛ nyin ciɛŋädan kɛ ɣöö ala society mi ci ji̱ kɛ ruac mi ci na ruac ɛ ca na remind kɛ who we really are lɛ na bath. Mi ci na rɔ̱diɛn remind kɛ who we really are lɛ na bath. So bä ya go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bä bɛ ruac kɛ kui̱ tääkädan kiɛ ta̱a̱dan la cieŋ kɛ kɔn ci ɣöö te i̱ ŋa̱cä kɛ kɛn diaal. Ɛnɔ. But tëëkɛ ti kua̱r lään bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi cä lään kä ram mi dɔ̱diɛn bä bɛ go̱o̱r ɣöö bä mat yɛ mi ji̱ ram mi te duɔ̱ɔ̱r mi te ji̱ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ biɛ bɛ nyuɔ̱th bä. You more than welcome kɛ ɣöö ɣän ka riaŋ ka rɔ̱ŋ ka rɔ̱ŋ ka rɔ̱ŋ la ɣöö raan cɛ thuk kɛ mi kuɛn lään ɛmɛni cäŋ ɛn mɔn kɛ jɛ. Aŋä ram mi la nhɔk ɣöö bä learn all the time. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi deri la̱rä, you more than welcome. Mɛ guici mɔ cɛ lat ɛ gɔaa, mɛ guici mɔ lat ɛ gɔaa biɛ la̱rä. Ɛ jɛn ta̱a̱ naan la go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la go̱o̱r kɛn ɛmɔ. So kɛ yɛn nyiamaani kɔ, yɛn nɛy ti kɔn ti la nyiamaari, I want to let you know ɣöö mi lat yɛ ruanydi ti thilɛ mi lokä kä raan. I truly, truly cherish you guys. Nhɔakä yɛ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yɛn nyiamaari. Kä mi nhɔakä yɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö anything mi ca lar ba lat lɛ yɛn ɛ stand firm. Lɛ yɛn a lät kɛ lɔcdun kɛɛliw. Ma tey nɛ yɛn tämɛ ni ɛn pa̱ny kɔ kɔn nɛy ti la artist ni. Mi cikɛ yɛn män ɛn te ci nɛy dee ŋuɔ̱t kɛ tuarä. Kɛ ɣöö wuni they against us. I'ma say that this out loud. Wuni they against us. A kɛn jiök yɛ tëëkɛ ti la go̱o̱rä ɣöö dee lat kɛ calm down. And it's not because it look kɛ nɛy. It's because te kɔn kɛ culture mi larɛ thilɛ cieŋ mi dee duɔl lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛmɔ wä yɛn nɛy wä päl yɛn nyindi. A wee wä kään ɛ cia cuŋ kɛɛl kɛ nɛy ɛ jɛ riara. Banɛ cieŋ ni nɔ la thilɛ cieŋ mi bi wä nhiam kä kɔn guey nɛy ni duɔ̱ɔ̱p kɛ gaat kɔn kɛnɛ gaat gan kɔn. Ca lat yɛn ɛmɔ kua wä diɛl kɛ jɛ. But tëë ti ŋuan ti dee lat yɛ kɛ tɛɛkɛ muath muath ti go̱o̱rɛ ɣöö dee lat yɛ ti dee yɛn kɛ nɛn. Ciɛ ɣöö tëë mi te kamdan kɛ wuni, but män la ruac kɛn kärɔɔkiɛn. Män la ruac kɛn kärɔɔkiɛn. La tëëkɛ ti lɛ män ka lat ti ci kɛn kɛ wa män nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci wuni kɛ wa ŋäc bä. Ti bi kɛn kɛ gɛr tiɛkdiɛn ti bi kɛ rɔɔdiɛn gɛr kɛ kɛ bi kɛ ciandiɛn gɛr kɛ kɛ ka thi̱n kɛ ti ciɛ kɛn tɔ. Go̱r nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Raan mi ci nyuɔth ɛ ɣöö nɛnɛ ɣä raandu. Mäni jɛn bä la lɛbɛ rɔ ji̱ la kämɛ ji̱ min derɛ kämi. But mi ci nyuɔth ɛ ɣöö you avoid that person. La tuɔɔk ɛ bä ca kɔn thiec ciɛ kɛɛl. Ɛŋu jiɔŋ wä kan ɛŋu cien män ti ŋuan ɛŋu cien ka nɛnɛ kä comment ku la nɛnɛ ni wuni. Cɛ jiɔk ɛ wuni ɛ game käkɛ tëë mi lɛl kɛn. Cɛ jiɔk game käkɛ cɛ jiɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ni wuni ti ŋuan ɛmɔ tɛ jɛn ɛ nɔŋ ɣöö thilɛ nyit ti ŋuan ku comment rɛ nyɛn kä. And I'm glad she nɛn. So nyiti ti ti lat yɛ ti ni ba kä liŋ män ti ta wäth dit. Lat ɛ kä yɛ la par bol ɛ la kamdan cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr. Cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr lat ɛ kä yɛ la par bol ɛ. Ala la ɛn mɔ cueny ba pal ba mɔ cueny ba pal. Lat ɛ kɛ ɣöö ciɛn ɛ go̱r ba detail ikiɛn ba kä liŋ kɛn diaal. But ŋäcnɛ power an. Ŋäcnɛ rɔ we very, very powerful. Ŋäcnɛ jɛ we very powerful. Ram ɛmɔ ma te ji̱ mɔ ba dɔ̱ŋ dee ɛ go̱r ɛ ɣöö ci rɔ bi thiee kɛ ciek ɛmɛ. Dee ɛ go̱r ba but ɛ kä comment ni ciek ɛmɛ kɛ ɣöö bi ciek ɛmɛ cu nyier bi rɔɔdu nɔan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ tëëkɛ mi bi lään kä jɛn ciek ɛmɔ. Lapɛ waŋkun. Lapɛ waŋkun ɛ gɔaa. But no, I love you guys. Nhɔakä yɛ. Nhɔakä yɛ yɛn diaal ɛn i̱ cieŋ mi ciɛkä. Mi ca nɛn lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ ci gat cɔt walɛ ken yɛn i̱ cɔt. Ŋa̱cɛ jɛ bi yik dap, ŋa̱cɛ jɛ bi yik dap. But ɛn i̱ cieŋ mi ca nɛn la ɣöö ciek la lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ca cieŋ nɛn mi muk thul mi län yɛn kɛ la lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ca cieŋ nɛn mi jɔc nhiam nath la lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la rɛ kuɛ nɛy represent. La lar jɛ kuɛ nɛy represent. A kuäär Kuoth Nhial a puɔth yɛ a raa la nyuur duel a la lam ni a wi̱i̱ kä nɛn bi rɔ wä guic yɛ piɛ lar ŋän nɛ ŋän ko creator kɛ Kuoth. Ɛ ram mi kulɛ man ni tath kɔn a Kuoth buɔ̱m dä pɛk ni lam ni rɔ dil guic ni. Cäŋ ɛn ciɛ luɔcɛ la ya guic la rɔ guic kä nɛn bi nɛn mäni confident du bä rɔɔdɛ rɛp. Ɣän tëëkɛ mi cä ŋa̱c kä rɔɔdä. Kä gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱ ɛ tuɔɔk ɣöö cɛn bi ruac kɛ kui̱ ciek. Kɛ ɣöö ɛn mi cä duɔl lar kɛ kui̱ ciek mi jiääk. Mi tëë mi jiääk mi cä lar kɛ kui̱ ciek. Confident la rɔɔda lɛl la rɔɔda decrease. La confident rɔɔda decrease. Ala ya ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ci confident cɛ rɔɔda decrease. Kɛ ɣöö la ŋa̱c jɛ ruac nɛnɛ jiääk kɛ ciötdä. Ji̱ raan mi ruac jiääk kɛ ciötdu ni ciaŋ. La rɛy dua thiäŋ kɛ low self esteem. Kä jɛn tä män tä tha̱a̱ŋ män kɛ low self esteem right now, that because they talk down on other women. They talk down on themselves. A jɛn tä kɛ low self esteem. Ɛn ni cieŋ mi ruac jiääk kɛ kui̱ rɔ kɛ rɔɔdɛ. La tëë kɛ low self esteem. So mi go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛ woc, a go̱o̱ri jɛ biɛ woc. Cu ruac kɛ kui̱ ciek dɔ̱diɛn. Bi confident du nɛn min jiɛc rɔɔdɛ. Bi confident du nɛn min bi raar. Kä bi your creativity. Kɛ your creativity min la ya gäk too. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi ku rɔɔdu destroy ji̱n kä ruaadu. Ɛn ni cieŋ mi ruacɛ jiäk kɛ kui̱ raadu ciek dɔ̱diɛn kuɛ destroy ni rɔɔdɛ. So mi ku rɔɔdu destroy kä rɔɔdu, mäni your creativity bɛ jiɛn, bi your confident bɛ jiɛn. Bi cu duɔth ala ɣöö kui̱ci rɔɔdu i̱ ji̱n ŋa. Bi la yuat duɔth ila ɣöö kui̱ci rɔɔdu i̱ ji̱n ŋa. Mi ɛn ciɛn ruacɛ yɛ all the time tëë tha̱a̱ŋ män i̱ ka̱n mɛ ruac kɛ raan. But mi cä raan nɛn, cä nɛn rɛy kä tin gɔw ti lɛl ala Kuoth ɛ jiök ɣä puɔth rɛw rɔɔdɛ rɛydɛ. Kä ɛn ni mi cä nɔmɔ lar la ruac ji̱ kä confident dee cɛ rɔ rɛp, cɛ rɔ rɛp biɛl ni rɔɔdɛ wee mi rɛp rɛp ni rɔɔdɛ. Kä mɛ ciɛ ruac kɛ ciɛ wä lo̱k i̱ ɛn raan mi cɛ go̱r ruac ɛŋä, yeah, I look mean sometimes. I might look mean sometimes, kä I might look like I don't care, but that's not who I am. Cu bok jac kɛ cover. Cu bok jac kɛ cover. Thilɛ cieŋ mi guɛcä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ rɛy tääkä dee lanyä jɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ cieŋ mi guɛcä lanyä jɛ rɛy tääkä dee. Kɛ ɣöö ca kɔ cak ni mi yaŋä moc kɛ cuɔ̱ŋ dɔ̱diɛn. Mi kɛ kɛn cuŋ kä ti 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 ca ka̱mä ti. Thilɛ cieŋ mi guɛcä lanyä kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ cuŋ ti kɛl ɔ. Ci Kuoth kɔn cak ala kɛl. Kä cɛ kɔn ka̱mä pɛl a kɛl ɔ. Cɛ kɔn lɛ ni jakä co-creator kɛ jɛ. Ala kɔn gat a rueet kɛ 9 month. Rɔm raan kɛ ji̱du kɛ 9 month kä biɛ dap. Ciɛ ma ram a der yɛ kui̱ ji̱n Kuoth. Der yɛ kui̱.